Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Kunanmi rikukuniku llumpay kusisqa. Chaymi qamkunata huñunakuypaq invitamuchkaykichik. Ñam chayaramunña kay sumaq huñunakuy punchaw. 29 watam ñuqayku cumplichkaniku kay allin willakuywan. Kay sumaq leman sutin ñuqamanta willakuqniymi kankichik. Kay hatun huñunakuymi apakunqa 25, 26 punchawpi kay agosto killapi. Aman qunqankichu, maypi kaspaykipas hamuy kayman, Tayta Diosmi saminchasunki. Chaymi qam kanki invitasqa, ñañallaykuna, turallaykuna, chaynaqa suyasaykiku. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqam, llamkasun ama saykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Diosmi niwanchik willakuqniykunam kankichik. Kawsayninchikwan akchisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqam, llamkasun ama saykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Kawsayninchikwan akchirisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Kusikuymanta yupaychasun, kusikuymanta yupaychasun. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Kunanmi rikukuniku llumpay kusisqa. Chaymi qamkunata huñunakuypaq invitamuchkaykichik. Ñam chayaramunña kay sumaq huñunakuy punchaw. 29 watam ñuqayku cumplichkaniku kay allin willakuywan. Kay sumaq leman sutin ñuqamanta willakuqniymi kankichik. Kay hatun huñunakuymi apakunqa 25, 26 punchawpi kay agosto killapi. Aman qunqankichu, maypi kaspaykipas hamuy kayman, Tayta Diosmi saminchasunki. Chaymi qam kanki invitasqa, ñañallaykuna, turallaykuna, chaynaqa suyasaykiku. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqam, llamkasun ama saykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Diosmi niwanchik willakuqniykunam kankichik. Kawsayninchikwan akchisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Kawsayninchikwan akchirisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Kusikuymanta yupaychasun, kusikuymanta yupaychasun. Amén. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna huktawan qamkunawan kay tuta kuskanchakuykuchkaniku kay sumaq programanchikwan kay sumaq hatun huñunakuyninchikwan kay allin willakuy cumpliykuchkan 29 watata cumpliykuchkan chaymi kay hatun raymichakuypi kusisqa kachkaniku arí kay kaykuchkan iskay kaq servicionchik qallaykuchkan kay tutapi turiyon. Dios tayta saminchasunki. Dios taytanchik saminchasunki, Pani María, amén. Dios tayta saminchasun, amén. Llapa hawamuqkunata, amén. Que Dios le bendiga, amén, a todos los que nos están sintonizando a través de las diferentes plataformas del Allin Willakuy, amén. Les saludamos, le extendemos un cordial saludo. Y bueno, estamos muy agradecidos a Dios, contentos, hermana María, porque ya nos encontramos iniciando a este segundo servicio de 29 años de aniversario, amén, del Allin Willakuy. Amén, turillay arí chaynapuni kaykuchkan kay sumaq huñunakuyninchik qallaykuchkan arí kay punchawpas ancha kusisqa kaykurqanchik ñañanchikkuna turinchikkuna karu llaqtakunamanta chayaykamunku wakiqnin wak Ayacucho lawmanta, Cora Cora chaymanta kay kay muyuriq lawkunamantapas hamuykurqaku ñañanchikkuna wak Vitarte, Canto Grande chaykunamantapas hamuykurqaku turillon. Arí paykunawan anchata kusikuykurqanchik takikunawan. Así es, hermana María, amén, hemos tenido la visita de los hermanos de Canto Grande, de Vitarte, de los hermanos de provincia, amén, de allá de Andahuaylas, de Coracora, Puquio, Pausa, Quilcata, amén, de toda esa familia en Cristo, amén. Y estamos muy contentos porque esto es una fiesta que nos está reuniendo, amén, y podemos disfrutar, amén, podemos disfrutar en las alabanzas, en las adoraciones, como lo hemos estado haciendo, hermana María, amén. En el primer servicio ha sido hermoso la presencia de Dios, amén, con los cánticos, las alabanzas, los especiales, amén, que nos han estado, amén, presentando los hermanos de las diferentes iglesias donde también están trabajando, amén, con un pueblo quechuahablante. Amén, turillay arí chaynapuni ñañanchikkuna turinchikkuna karu llaqtakunamanta kay hatun huñunakuyman pasakamunku chay kusisqa kay hatun huñunakuyninchikpi tarikuykuchkanchik paykunawan kuskanchakuykuspa kusikuykuspa chaypas turiy kaykuchkan kay servicionchik tukuykutin ñañanchikkunawan rimariykuranchik qhawaykusunchikyá imaynatas paykuna kay punchawpi kusikuykusqaku. Amén. Veamos esa entrevista, amén, que le hemos hecho a nuestros hermanos de Canto Grande. Amén. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna arí ancha kusisqa kay tarde tarikuykunchik kay punta kaq servicionchik tukuykuchkan kay hatun huñunakuyninchikpa chaynaqa kaykuchkani kay turinchikkuna ñañanchikkuna Canto Grande lawmanta hamuykuchkanku arí kaypi tarikuykuni turillay Dios tayta saminchasunki imam sutiki turillay. Noqa suti Nicomedes Porfirio Botón Jarata, kani Puno suyumanta. Amén, turillay, qam Puno llaqtamanta kaykuchkanki chaynaqa willaykuwaykuyá turiy imaynatam qamkuna Canto Grande lawpi llamkaykuchkankichik kay runasimi rimaypi. Llank'aykuchkayku Canto Grande Centralpi, Quechuapi, sábadosninpi, domingopipas Quechuapi, kaqtaq yanapakuchkanitaq Belenpipas Quechuapi. Lunesninpi apakuchkan Quechua, hamuchkanku huk iskaylla, pero ya hamuchkankuña Dios Taytanchis pusamunqa, yo sé que masta apamunqa Dios Taytanchis. Amén. Amén, turillay, chaynaqa anchata kusikunchik, imaynam turinchikkuna llamkaykuchkanku kay runa simi rimaypi wak Canto Grande lawpi, chaynaqa ancha kusisqa tarikunchik kay punta kaq servicionchikpi, kay hatun huñunakuyninchik tukupayman chayaykuptin kay kusisqa tarikunchik, arí, chaynaqa hinalla kaykunqa kay tutapas huk servicionchik, chaynaqa pasakamuychik turiykuna ñañaykuna, chaynaqa llapanchikyá niykusunchik turiykuna ñañaykuna, niykusunchik allin willakuymi kanchik. Amén, gloria a Dios. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna qawaykunchik imaynatam turinchikkuna ñañanchikkuna Canto Grande lawpipas llankaykuchkanku kay runasimi rimaypi, paykunapas Tayta Diospa qillqanta willakuykuchkanku. Turillay Yon, ima sumaqmi kay Tayta Diospa obran ñawpaqman riykuchkan kay runasimi rimaypi, turillay. Así es, hermana María, amén, como hemos podido escuchar en las cortas palabras, ¿no?, de saludo de nuestros hermanos de allá de Canto Grande, extendiendo por estos 29 años de aniversario a la iglesia aquí en San Pablo, amén, nos comentaban, ¿no?, que también se está trabajando con un pueblo quechuahablante en varios de esos lugares de allá de Canto Grande, y estamos muy contentos porque también aquí en la ciudad de Lima, amén, que normalmente hay personas que también, ¿no?, han venido de allá de provincia, han venido gente quechuahablante, que necesitan también esa palabra, quieren escuchar la palabra de Dios en quechua, en su idioma. Amén, y ellos se gozan. Amén, turillay, arí, chaynapuni mana ariki wak provinciallapichu kay runasimi rimaypiqa, aswanqa kay Lima llaqtapipas yaqa yaqa llapallan niq quechuata riman, kay runasimita rimanchik turiykuna, chaynaqa qamkuna redes sociales ukuntakama qawakamuspaykikupas hinallaya turiykuna qatikamuwayku, amaya lluqsiychu, chay llapanchik kuska kusikuykunanchikpaq, chaypas turiykuna ñañaykuna maqchirichiy llapa aylluykikunawan kuska kusikuykunanchikpaq kay redes sociales ukuntakama qawakamuspaykikupas, arí turiy, chayna kaykurqa. Pikunataq qawamuwachkanchik turiy Yon, maykunamanta qawakamuwachkanchik chaynaqa? Amén. Extendemos saludo, amén, a nuestro hermano o hermana Esmeralda Galindo, a Néstor Maraza desde Moquegua, amén, saludamos a la hermosa, amén, a todo ese pueblo de Moquegua, a todos los hermanos de allá de Moquegua, amén, a Usil Granado, Doris Huilda, amén, de allá de Ica, amén, Efraín Apari y Roberto Nilo de Ayacucho, amén, están sintonizando, ya se están sintonizando todos los hermanos, amén, de esas diferentes provincias y estamos muy contentos, amén, así que, amado hermano, amén, amigo que usted nos está sintonizando en esta noche ya, amén, comparta, amén, comparta esta transmisión para que pueda llegar a más almas, a más vidas y puedan ellos también edificarse con las alabanzas, los testimonios y sobre todo la palabra de Dios. Amén, turillay, arí, chaynapuni, turiykuna, ñañaykuna, qamkunapas maqchirichiychik, arí, qamkunawan anchata kusikuniku tukuy lawmanta qawakamuwasqaykikuwan. Chaypas qillqaykamuwayku, turiykuna, ñañaykuna, maymantam qawakamuwachkankiku, chayna maymanta qawakamuwasqaykikuta yachaykunaykupaq, arí, kay hatun huñunakuyninchikpi kusisqa tarikuchkanchik kay sumaq punchawpi, ima sumaqmi kay hatun huñunakuy, arí, Tayta Diospa yanapakuyninwan kay 29 watata kay programanchik allin willakuy raymichakuykuchkan, turillay, ima kusikuymi. Arí, pani María, amén, tapukusqayki, pani María, amén, kachkan huk tapukuy, imam significan, amén, chay lema, amén, o este lema de este aniversario. Amén, turillay, kay castellano kay castilla simi rimaypim kay lemanchikpa nin, me seréis testigos. Amén, arí, Tayta Dios maskachkan willakuqkunata, amén, paypa qillqanmanta willakuqkunata, manayá kay kayllapichu, sinoqa tukuy llaqtakunapi michiqkuna pisilla kachkan, turiy. Amén. Así es, hermana María, amén, porque no solamente tenemos personas que nos están escuchando que son quechuahablantes, amén, sino que también hay castellano hablantes, amén, y lo extendemos un hermoso, amén, saludo también a cada uno de ellos, amén, que nos están sintonizando, amén, porque quieren escuchar también palabra de Dios. Amén, turillay, arí, chaynapuni kaykuchkan turiy, ancha kusisqa kay sumaq huñunakuyninchikpi tarikunchik, arí manam chaynaqa kay tutallachu tukunqa, aswanqa hinalla siguisunchik turiy hasta paqarinkama, paqarinpas hinalla fiestapi tarikusunchik. Chaynaqa kay kayllapi kaspaykiqa pasakamuy turiy ñañay qamkunawan kuska kay Tayta Diospa wasinpi kuskanchakuykuspa yupaychananchikpaq, arí ima sumaqmi kay Tayta Diosman yupaychaykuy. Chaynaqa kaykuchkan turiy kay huk making of nisqanku turiy, chayta qhawaykusunchik imaynas chay kaykusqa kay making of michiqninchik Esther Castillo kaykurqa tapukuykuna, chaytayá qhawaykusunchik ñawpaqman producción. Amén. Qhawaykusunchik. Amén, gloria a Dios, ima sumaqtam kay making of nisqanta qhawaykunchik turiykuna ñañaykuna, kay ñañanchikuna, turinchikuna, turillaywan imaynatam kay hatun huñunakuyninchikpaq preparakaykamurqaku, alistakaykamurqaku, chayta qhawaykunchik turillay. Arí, chayna pani María, hemos visto, amén, cómo detrás de las cámaras, ¿no? Nuestros hermanos también se han estado preparando para esta hermosa fiesta. Amén, no es cualquier fiesta, son 29 años de batalla, hermana María, son 29 años ahí clamándole al Señor, orando a Dios, amén, y nuestros hermanos con mucho gozo y con mucho regocijo, amén, han estado apoyando en esta parte, ¿no? De cuáles los preparativos para la llegada de nuestra fiesta, amén, la escenografía, nuestros hermanos que han estado preparándose en las alabanzas, los especiales, amén, los aire libre, las invitaciones. Arí, turillay, chaynapuni karqa, turiykuna, ñañaykuna, ñañanchikuna, kay allin willakuy ukupi llankaqkuna, paykunapas, arí, kay hatun huñunakuyninchikpaq llamkaykurqaku, paykunapas ancha kusikuywan, turi ñañanchikunapas, riki, takikunatapas ancha kusikuywan, paykunapas Dios Taytaman yupaychaykunanchikpaq alistakuykurqaku, qhawasqanchikman hina, arí, kay jingle nisqan takikunapas, riki, mana fácil ruwayllachu, pero Tayta Diospa yanapakuyninwan ruwaykamunku turinchikuna, ñañanchikuna, turillón. Así es, hermana María, amén. Detrás de todo esto ha habido un esfuerzo y de todos nuestros hermanos, amén. Y estamos muy contentos porque Dios ha sido, amén, supliendo, apoyando, amén, en todo lo que se requiere en la preparación de toda esta hermosa fiesta, hermana María. Arí, chaynapuni turi, chaynaqa kay redes sociales ukuntakamapas turi ñañanchikkuna hinalla qillqamuwachkanchik, willamuwachkanchik maykunamanta qhawakamuwasqanchikta chaynaqa paykunatapas rimaykusunchikyá turillay. Amén, amén. Saludamos, amén, a nuestra hermana Alicia Flores Rojas, amén, desde Pinagua. Amén, nuestra hermana Angélica Carvajal Roca, nuestro hermano Néstor Maraza, nuestra hermana Nadiesca, amén, paninchik Nadiesca, amén, Dios taytanchik, saminchasunki, y Zulma Escobar, amén. Arí, turillay, chaypas qhawakamachkanchik Cielito Huamán Rojas, paypas nimuwachkanchik allin punchaw qamkunapaq kachun nispa, chaypas qhawamuwachkanchik turinchik Gómez Zulca, paypas qhawakamachkanchik waka Ayacucho llaqtamanta, arí turillay, Dios tayta saminchasunki, waka Ayacucho llaqtata, Dios tayta saminchachun ñawpaqman llapallaykichik, chaypas qhawakamuwachkanchik ñañanchik Carmen Rosa de la Cruz, Dios tayta saminchasunki ñañay ñawpaqman, chaynaqa pikunam qhawakamuwachkanchik turillay. Amén. Por aquí también encontramos a nuestra hermana Yolanda Poma. Gloria al Señor. Amén, Yolanda Poma, un saludo desde aquí, desde la iglesia de San Pablo, allí en Huillacu. Amén, nuestra hermana Conde Angélica. Gloria al Señor, amén. Y así que, amados hermanos, que usted nos está sintonizando, amén, comparta, siga compartiendo, amén, esta hermosa transmisión, amén. Dentro de unos momentos estaremos dando ya inicio, amén, a nuestro servicio donde usted se va a poder regocijar, regocijar con los coros, las alabanzas, los especiales que nuestros hermanos se han preparado. Arí turillay, chaynapuni kay tuta sumaq servicionchikpi kuskanchakuykuspa kusikusunchik. Chaypas turiykuna ñañaykuna saqiykusaykichik kay willakuykunawan, turiykuna ñañaykuna ñawpaqman producción kay sumaq willakuykunawan. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Kunanmi rikukuniku llumpay kusisqa. Chaymi qamkunata huñunakuypaq invitamuchkaykichik. Ñam chayaramunña kay sumaq huñunakuy punchaw. 29 watam ñuqayku cumplichkaniku kay allin willakuywan. Kay sumaq leman sutin ñuqamanta willakuqniymi kankichik. Kay hatun huñunakuymi apakunqa 25, 26 punchawpi kay agosto killapi. Aman qunqankichu. Maypi kaspaykipas hamuy kayman, Tayta Diosmi saminchasunki. Chaymi qam kanki invitasqa, ñañallaykuna, turallaykuna, chaynaqa suyasqaykiku. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqa, llamkasun amasaykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Diosmi niwanchik willakuqniykunam kankichik. Kawsayninchikwan akchisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqam, llamkasun amasaykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Kawsayninchikwan akchirisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Kusikuymanta yupaychasun, kusikuymanta yupaychasun. kusikuymi turiykuna ñañaykuna kay hatun huñunakuyninchikpi kuska tarikuykuchkanchik, amén. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna kay tutapi ancha kusisqa kaykuchkanchik, chaypas kay tutapi mana sapallaychu kachkani, ñuqanchikwan kaykuchkan michiqninchik Esther Castillo Galindo, amén. Kay programa Allin Willakuyta pay ñawpaqman pusachkan, chaynaqa michiqllay Dios tayta saminchasunki. Amén, hermana María, Dios taytanchik saminchasunki qamtapas arí, kusi kusisqam rikukuchkanchik kay punchaw, qallarisqan punchaw, kay 29 wata cumplikuchkanchik, kay hatun fiestapim rikukunchik Tayta Diosninchikpa qayllanpi. Ñañallaykuna, turallaykuna, tukuy sunquywanmi qamkunata napaykamuykichik, rimakaykamuykichik, ñuqaykuwan yari kunan qamkuna, amén, kusikuychik. Kunan tutam kanqa huk servicio, suma sumaq servicio, tutallamantapas suma sumaq Tayta Diospa qayllanpi, arí mundum paykunapas celebran kay fiestakunata, amén, mana mana imapaq, mana allinpaq, pero ñuqanchikmi celebrachkanchik Tayta Diosninchikpaq, hinaspapas ñuqanchik tarikunchik kaypi allin kawsayta, kusikuyta, tarikunchik sanuyakuyta, milagrokunata, pero mundopi chay fiestakunawanqa imataya tarin, unquyta, llakita, takanakuyta, chaymi diferencia, chaymi ñuqanchik kusikunchik Tayta Diosninchikpa qayllanpi. Ima sumaqmi kay ñañallaykuna, turallaykuna, chaynayá ñuqaykuwan qamkunapas huñunakusun llapallanchik huk sunqulla kusikunanchikpaq. Sichu qam kachkanki llakisqa, unqusqa, imaynach rikukunki, Tayta Diosmi hatun milagrota vidaykipaq ruwanqa. Amén, michiqllay arí, anchatapuni kusikunchik kay tutapi, kay sumaq huñunakuyninchikwan. Chaypas michiqllay, quizaya kay uma hatun umallichiq waqninchikkunapas qawakamuwachkanchikpas, paykunatapas rimaykuyá, michiqllay. Amén, gloria a Dios, especialmente rimaykukusaq pastorninchik Rodolfo González Cruz. Amén, amada, amén, warmi nanay, warma nanaynin, paypa pastora Rita Vázquez, hinaspanchik supervisor Luis Mesa, oficialkuna llapallanta hatun hatun respetuwan rimaykukunchik, paykunapas kusisqam kay fiestawan, amén, llapallan presbítero, waka Arequipa, Puno, waka Cusco, Apurímac, Huancavelica, Ayacucho, paykunatapa rimaykuykunchik y llapallan llaqta masinchikkunata, achkallañam ñañaykuna chayaykamun. Ayacuchomanta, ima llaqtachakuna Chuschi nisqan, mana ñuqa riqsinichu llaqtachakuna maymanta shamuchkanku kay hawaku kay aleluya Tayta Diospa qayllanpi kusikuq, kusikuy munaspa. Arí, michiqllay, arí, chaynapuni turiykuna, ñañaykuna, kay sumaq huñunakuyninchikpi kaykuchkanchik, kusikuchkanchik, turi ñañanchikkunawanpas, karu llaqtakunamanta hamuqkunawanpas, paykunawanpas kusikuchkanchik anchata michiqllay. Pero chaypas michiqllay, pero sierva Esther, kay MM San Pablo, por redes sociales, por ese medio también hay hermanos que hablan español, ellos también nos están siguiendo, sierva Esther, para ellos también un saludo y invítales y que estamos celebrando, tal vez ellos no entienden el idioma quechua, pero hay que saludar a ellos también que nos sintonizan de diferentes sitios, de diferentes lugares, sierva. Amén. Dios les bendiga. Aleluya. Estamos celebrando el 29 aniversario del programa Allin Willakuy y la predicación al pueblo quechua hablante. Un abrazo fuerte, saludo para nuestra amada iglesia San Pablo, esa sociedad preciosa de damas, jóvenes, caballeros, juveniles, la escuela dominical, al equipo de adolescentes. Hay un grupo muy hermoso, amén, que están trabajando, que están apoyando también en esta celebración de los 29 años. Estamos muy felices viendo la mano de Dios. Sabemos que todo esto Dios lo mueve, es la mano de Dios, es la obra de Dios y yo me siento muy feliz estar con este pueblo tan hermoso que ama a Dios y también celebrando con nosotros en estos 29 años de aniversario. Amén, pastora, y qué hermoso es que nuestro Dios está haciendo grandes obras aquí en Iglesia de San Pablo, que usted, una mujer esforzada, una mujer valiente, y el Señor sigue respaldando su obra y llevas los dos pueblos, sierva Esther, como castellano y quechua. Y que una bendición, pastor, entonces a los hermanos de redes sociales que nos miran, hazle una invitación, tal vez están por acá cerca, sierva, y para que ellos puedan venir también a gozarnos juntamente con nosotros, sierva. Amén. Gracias, hermana María. ¿Verdad? Como te digo y repito, la gracia y la misericordia está en medio de este pueblo y quiero decirle a usted, donde esté usted viendo este servicio maravilloso para la gloria de Dios, comparta, comparta, porque hay mucho pueblo que necesita edificarse. Estará en esta noche nuestro presbítero, el reverendo Jorge Huanca. Amén. Y estamos muy contentos también este presbiterio de la zona 110, trabajando en la obra del Señor. Y donde estés ahí en Europa, en Estados Unidos, o bueno, en África, en Asia, donde estemos llegando, porque nos han llamado desde Israel, de Japón. Así que Dios les bendiga. Este idioma quechua está siendo impactado en el mundo entero y esta es una bendición para nosotros. Amén, hermana María, Dios le bendiga. Amén, michiqllay, ima kusikuymi, amén, ima ancha kusikuymi kay sumaq hatun huñunakuyninchikpi, chaypaq michiqllay kay servicio qallaykunña, chaynaqa qamya kay servicionchikman yaykuykunanchikpaq invitaykuy turinchikkuna ñañanchikkunata michiqllay. Amén. Amén, ña apakuchkanña sumaq servicio Tayta Diosninchikpaq. Amén. Qatikusunchikyá, hamuychikyá, Tayta Diospa qayllanpi ñuqanchik kusikunanchikpaq. Takini hamuni yupaycha Diosta hamuni yupaycha Diosta hamuni yupaycha Diosta. Aleluya. Yupaychay, yupaychay, yupaychay. Yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Yupaychayki Taytay, yupaychayki kawsaq Dios, hatun Dios, chiqap Dios, yupaychayki. Chuya, chuya, chuya. Chuyam kanki Taytay, Taytay. Chuyam kanki Jesucristo. Hindaram sarirtama. Yupaychay Taytay. Aleluya. Aleluya, aleluya. Pay kaypi kachkan. Pay kaypi kachkan, wawqiy, pani. Aleluya. Ama upallaychu, ama upallaychu. Saqramunan upallanaykita. Saqramunan mana takinaykita Tayta Diosta. Aleluya, aleluya. Gracias, papay, gracias. Yupaychaykim Taytallay, adorayki. Chaskikuy Taytay, yupaychayniyta. Alabanzata llaqtaykipata chaskikuy alto pachapi Taytay. Gracias, papallay. Jesucristopa sutinpi mañakullayki. Amén. Aleluya. Wawqillaykuna, panillaykuna, Tayta Dios saminchasunkichik. Tayta Dios saminchasunkichik. Amén. Napaykuykichik llapallaykichikta. Amén. Michiqninchik Esther Castillo. Amén. Paytapas napaykunchik. Amén. Pastorkunata, michiqkunata napaykunchik. Amén. Ñuqanchikwan kay tuta. Amén. Tarikun. Amén. Kay presbiterio 99 manta. Amén. Amén. Michiqninchik Víctor Tocas haykam napaykunchik. Amén. Paymi, amén, presbiteroyki wawqillaykuna, panillaykuna. Amén. Paucar de Sarasara, Parinacocha, Lucanas. Amén. Pasamuniku kay fiestaman. Aleluya. Imaynam qamkuna hamunkichik wakman, ñuqaykupas hamuniku. Amén. Ñuqaykupas hakuchik, manam faltakunchikmanchu fiestaman. Amén. Paykuna Limamanta hamun Ayacuchokama, ñuqaykupas imaynapas. Amén. Camionpipas, imapipas, puristinpas hakuchik chayasunyá nispa. Amén. Chaynam riki hamunchik Tayta Dios yupaychaq kusikuq. Amén. Amén. Kanan tuta Tayta Dios quykuwan kay hatun saminchakuyta. Amén. Ñuqapas. Amén. Kay tuta, amén, direccionpi tarikuni. Amén. Wawqinchik Andrés Quispe, amén, le, amén, Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykachiwasunchik. Amén. Himnokunapi qichwapi takiykunqa paninchik Ruth Pillaca. Chaymanta paninchik Tomasa Alarcón, paypas takiykunqa qichwapi. Amén. Chaymanta adoración yupaychasun Tayta Diosta paninchik Victoria Rojas. Amén. Chaymanta corokunawan. Amén. Wawqinchik Javier Salazar. Testimonio. Amén. Willaykuwasunchik paninchik Fernanda Quiñones. Amén. Especialkunapas kanqa. Amén. Iglesia. Amén. Hamuchkan Rimacmanta. Amén. Iglesia Rimac. Amén. Rimac llaqta maypim kachkankichik. Amén. Chayaramun Rimacmanta. Amén. Presbiterio 48. Amén. Iglesia Mariscal Cáceres. Amén. Paykunapas especialta qunqa. Chaymanta. Amén. Wawakuna. Iglesia San Pablomanta paykunapa Tayta Diosman takinqa. Amén. Yupaychasun Tayta Diosta. Amén. Takisun Tayta Diosman kusikusisqa. Amén. Amén. Kay quechuapi ñuqanchik suma sumaqta takinchik. Amén. Cruzpim Jesús wañupuwarqa. Huchayta pampachawananpaq. Amén. Takiykusunchik panaykuna. Amén. Gloria a Dios. Ima sumaqmi Diosnillay. Amén. Amén. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa huchallayta pampachan sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa huchallayta pampachan sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa huchallayta pampachan sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa huchallayta pampachan sutillanman gloria. Sutillanman gloria, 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 sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Atiyniyuqmi Diosniyqa. Atiyniyuqmi Diosniyqa, suma sumaqmi Diosniyqa. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, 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 sutillanman gloria. Sutillanman gloria. Sutillanman gloria kachun Tayta Dios. Amén. Gloria wawqinchik. Amén. Amén. Andrés Quispe. Amén. Puntaman wawqillay. Andrés Quispe. Amén. Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykachiwasunchik. Amén. Haykam napaykunchik. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytapa sutinpi rimakaykamunkichik wawqipaniykuna. Aleluya, chaynataq kaypi saludaykunchik siervokunata, chaymanta siervanchik Esther Castillo. Gloria al Señor, ñuqayku hamuchkaniku zona 48, Mariscal Cáceres llaqtamanta. Aleluya, gloria a Dios. Haykan kusisqa wawqi paniykuna. Amén, aleluya. Dios Taytapa qillqanta kichaykusunchik. Mateo nisqanpi, aleluya, pichqa hatun rakiyninpi, taksa rakiyninpi, huk. Aleluya, Mateo 5:1, aleluya. Gloria a Dios. Maravilloso el Señor, San Mateo 5:1. Aleluya. Amén, hermanos. Ari. Aleluya. Gloria a Dios. Dios Taytanchikpa sutinta y ñawichaykusunchik. Taytanchikpa sutinpi, Churinpa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Aleluya. Gloria a Dios. Jesusmi llapa runakunata qayaykuspan urqupa urquman qispispa chaypi tiyaykurqa, hinaspanmi discipulonkuna discipulonkuna asuykunku kaynata yachachirqa: Mayna kusisqam Diosmanta necesitaqnin niq wakchakunaqa. Diosmi munaychanpas paykunata. Mayna kusisqam waqaqkuna, paykunataqa Diosmi consuelanqa. Mayna kusisqam llampu sunquyuq kaqkunaqa, paykunam kan pachata herenciata chaskiykunqa. Mayna kusisqam Diospa allin arreglo ruwaqkunata yarqaqkunawanpas yakukunakunatapas paykunaqa saksachisqam kanqa. Aleluya. Mayna kusisqam llakipayakuqkunaqa. Aleluya. Paykunapas Diosmi llakipayarikunqa. Mayna kusisqam chuya sunquyuqkunaqa, paykunaqa Diosmi rikunqa. Mayna kusisqam, aleluya, aswanqa maskanqa, aleluya, punkuna Dios Churinwan sutinchan kasqanta. Mayna kusisqam allin kaq ruwaqkunaqa, hatarichiqkunaqa, paykunaqa Diospa munaychakuqninpas. Mayna kusisqam kankichik ñuqarayku kamisuptikichikqa, ñakarichisuptikichikqa, hinaspa contraypi llullakuspa rimaptinkuqa. Anchatayá kusikuychik hanaq pachapi hatun premio chaskikunaykichikpaq. Chaynatam hatarichirqataq qamkunamanta ñawpaq runakunata, profetakunatapas. Aleluya. Gracias Taytay nisunchik chaypi. Aleluya. Gracias Taytallay. Gracias Diosnillay kaypi kachkanki kay. Aleluya. Qichwa llaqta kaypi tarikun Taytay. Kay kay qillqaykimanta Taytay, qillqayki atiyniyuq, poderniyuq chayrayku kay wasikipi ñuqayku tarikuniku Taytallay. Gracias Taytallay. Aleluya, churikipa sutinpi. Aleluya. Amén, gloria a Dios. Amén. Aleluya. Gloria kachun Tayta Diosman. Haykam kusikurunchik. Amén. Ancha sumaq Tayta Diosta servikuy, suma sumaq Tayta Diosta servikuy wawqillaykuna. Amén. Paninchik. Amén. Ruth Pillarca pasaykamuchunña. Amén. Munanchikmi Diospa palabranta uyarikuyta wawqiykuna, paniykuna. Tiyaykuychik, amén, llapallaykichik. Paninchik Ruth Pillaca, amén. Napaykunchik llapallan wawqi paninchikkuna qawamachkanchik kay Perú suyupi, kay Facebook ukuntakama llapanta napaykunchik wawqillay, panillay. Amén, pampachaykuwayku, amén, pampachaykuwayku. Michiqninchik, amén, presbítero, amén, warmiyanantapas napaykuni kaypi tarikun, amén, amén, warmiyanan iskay churiyuq paypas, amén, hamun wak Ayacucho llaqtamanta, amén. Tayta Dios saminchasunkichik paninchik Ruth Pillaca, amén, chaymanta pasaykunqa Tomás Alarcón. Gloria a Dios. Amén. Dios taytan saminchasunkichik turi ñañay, amén. Chaynataq rimaykukuna michiqninchikkunatapas, amén. Michiqninchik Esther Castillotapas, hermanas, amén. Dios Taytata alabaykusunchik kay himnokunawan, hermanos, número kimsawan, hermanos. Amén. Maskaykuychik ñañay turi kimsawan, hermanos. Amén. Ancha sumaq Jesús nillayqa, utqaymañam kutipamunqa, gente killa hamullaptinqa, cielomantam urmaykamunqa. Gente killa hamullaptinqa, cielomantam urmaykamunqa. Imaninkim puriq masillay, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Runillay kutimuptinqa, urqukunam tuñirimunqa, qaqakunam rakirikunqa, llapa sacham chitqarikunqa. Qaqakunam rakirikunqa, llapa sacham chitqarikunqa. Imaninkim puriq masillay, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Señornillay kutimuptinqa, chaskakuna wichirimunqa, takanakunqa, allpakuna picharikunqa. Imaninkim puriq masillay, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Señornillay kutimuptinqa, tukuy runa waqaykullanqa, llapallanmi ayqikullanqa, qaqatapas pakawayninqa. Llapallanmi ayqikullanqa, qaqatapas pakawayninqa. Imaninkim puriq masillay, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Uyarikuy runa masillay, iñiykulla chaskiykusunki. Jesusniqa kuyakuspalla, kaymantaqa salvaykusunki. Jesusniqa kuyakuspalla, kaymantaqa salvaykusunki. Imaninkim puriq masillay, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Gloria a Dios. Gracias, Señor. Dios taytanchik saminchasunkichik. Amén. Amén. Gloria al Señor. Ñañaykuna, turiykuna. Dios Taytapa sutinpi saludakamuykichik, chaynallataq michiqninchikkunata, pastorkunata. Gloria al Señor. Huk bendición qamkunawan huk himno takiykuy. Gloria a Jesucristo. Chaynaqa ñañaykuna, Himno 118 ta machkaykuychik kuska takiykunanchikpaq. Tayta Diosta yupaychaspa alabaspa ñañay turiy. Huk hatun huñunakuypi tarikunchik kay punchawpi, Gloria a Jesucristo. Tayta Diospa sutin atu hatun yupaychasqa kachun. Amén. Gloria al Señor. Himno 118, Gloria a Jesucristo. Aleluya. Gracias Taytallay, gracias Señor. Bendito Jesucristo, gracias. Aleluya, sutiki yupaychasqa Taytallay. Sutiki adorasqa Señor Jesús. Gracias, amado Señor. Señor Jesús, llaymi chaylla kutimunqa. Churillankunata huqarimunanpaq. Iñiqninkunata huqarikunanpaq. Kuyaqnillantapas pusakakunanpaq. Diospa trompetanmi waqaykamullanqa. Atimusnillaymi qaparikamunqa. Chaymi Señornillay uraykamullanqa. Tukuy atiywanmi rikurikamunqa. Wañuq churinkunam kawsarikamunqa. Kawsaq churinkunam hukman tikrakunqa. Musuq cuerpowanmi pachallikuykunqa. Mana wañuqwanmi churakuykullanqa. Iskay puñuqmantam huknin huqarisqa. Iskay puriqmantam huknin chinkarisqa. Kuyanakuymantam huknin rakikusqa. Llapa salvokunam chaylla kutichisqa. Señornillaymanmi allpapas allanku. Salvaqnillaymanmi tinkuq rikuchkanku. Rantiqnillaywanmi kutimullanqaku. Rintillankuwanmi rinaqamunqaku. Chayna kachkaptinqa qampas iñiykulla, kawsachkaspallaraq kunan chaskikuyku. Qanwan kuska tinkuq ripuykunanchikpaq, Señor Jesusllawan rimanallanchikpaq. Gloria a Dios, aleluya, gracias Señor. Aleluya, ñuqawanqa kaykama ñañaykuna turiykuna, amén, gloria al Señor. Aleluya. Haykam yupaychanchik Tayta Diosta. Sayariykusun wawqillaykuna, panillaykuna. Amén. Takiykusunchik. Amén ukuruchata. Amén paninchik Victoria Tayta Diosta. Amén yupaychaykunanpaq. Amén. Yupaychasunchik llapallanchik Tayta Diosta. Amén. Kay takim nin takisun Diosman llapanchik. Amén. Ima ninmi? Takisun Diosman llapanchik. Manam kaypi amén michiqkunallachu. Amén kay ninmi llapanchik. Amén. Tayta Dios riqsiykuna. Amén. Takiykusunchik. Aleluya. Takisun Diosman llapanchik. Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik. Takikuy, takikuy. Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Takisun Diosman llapanchik, huk takita. Kuyninmanta, takisun Diosman llapanchik, huk takita. Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Aleluya, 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 ney, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Aleluya, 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 aleluya. Kusikuy, kusikuy kay tuta, kusikuy wawqillay panillay. Aleluya, aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapa, yupaychasun wiña wiñaypa. Yupaychay, yupaychay, yupaychay Tayta Diosta, yupaychay Tayta Diosta, Churinta y Chuya Espirituta. Aleluya, yupaychasqa kanki Tayta Dios. Aleluya, ñuqanchikwan paninchik. Amén. Gloria kachun adoraykachiwasunchik. Victoria Rojas. Gloria a Dios. Tayta saminchawasun turiykuna ñañaykuna. Haykataq fiestapi kachkanchik. Aleluya, kaymi sumaq fiesta. Gloria Señor, imakuykunitaq Dios Taytapa siervonkunata. Gloria Señor, aleluya, michiqninchik Esther Castillutapas, hinaspapas hatun, hatun kusikuypim kachkanchik. Aleluya, fiestanchikmi kay, aleluya, chaymi makikita uqariy. Adoraqmi amunchik turiy ñañay, yupaychaqmi amunchik Diosta. Aleluya. Yachanki kay vidallayta imayna kasqayta, Señor. Tayta, qam riqsiwanki, maypi kasqayta, Tukuy sunqu. saminchawasunchik turiykuna ñañaykuna. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria kachun Tayta Diosman. Yupaychaykuy, yupaychaykuy. Aleluya. Yupaycha, ama pisipaspa, ama pisipaspa, wawqi, pani. Amam pisipanchimanchu kay tuta. Maskasun atiyninta, chuya espiritunta, presencianta kay tuta. Amén. Makikita huqariy. Yupaychayki ni. Yupaychaykim, yupaychaykim. Chaymanmi hamurqanchik wawqillay, panillay. Yupaychay, yupaychay. Takiykusunchik kay adoracionta, corokunata takinanchikpaq atiwan, kallpawan, gloria a Dios. Aleluya, yupaychay, ni Tayta Diosta. Yupaychayki nispa. Aleluya, aleluya. Yupaychay, aleluya. Nispa nisun. Aleluya. Kaypi kachkanki taytay. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Ni Tayta Diosta. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi huntaykullawachkan. Chaymi. yupaychaykim. Yupaychaykim, yupaychaykim. Atiyniykita munani. Chuya Espirituykitam. Taytay. Sutillayki chuya, chuya, chuya. Sutillayki chuya, chuya, chuya. Yupaychaykim Tayta, adoraykim Taytay. Nikuy yupaychaykim Taytay, adoraykim Taytay. Sutillaykim chuya, chuya, chuya. Sutillaykim chuya, chuya, chuya. Sutillaykim chuya. Sutillaykim chuya. Maypiraq kayman mana tariwaptikiqa. Ay, maypiraq tarikuyman waqasti, llakisti. Pero kay tuta yupaychayki Taytay. Kusikuni qampa qayllaykipi. Sunquymi kusikun. Ay, santo nombre. Yupaychaykim, yupaychaykim, yupaychaykim. Llapa runata yachachun, Perú suyu yachachun. Tayta Dios yupaychasqanchikta. Qichwa rimaqkunapas yupaychanchik tukuy sunquwan. Gracias, Taytallay, gracias. Aleluya, aleluya. Chuya, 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 Tayta Dios. Aleluya, taqllakuykuy, taqllakuykuy. Haykam sientinkichik Diospa presencianta. Kaypi kachkan Tayta Dios. Kaypi kachkan Tayta Dios. Amén. Los que no hablan quechua, aquí está el Señor. Aquí está la presencia de Dios. Amén. Si quiere correr, puede correr. Amén. Ama manchakuychu pani. Kaypiqa imawan latigawanqachu, maqawanqachu. Manam kayllamanpas corriymanchu. Mana corriya. Amén. Manachu Chuya Espíritu kay tuta amurunman. Amén. Tukuy tuta ruwarunchikman cultuta. Imaynam huchasapa runakuna mana Tayta Diosta riqsinchu, hinaspa luqyanku, tusunku. Manachu? Chaynam, pero ñuqanchikyat ari Tayta Diosta tukuy sunqunchikwan yupaychasun. Kunkanchikpas taqrakurchunyá. Imaynataq karqanki mana Tayta Diosta riqsispa? Amén. Kunkaykipas taqray taqray. Amén. Gloria a Dios, wawqinchik. Amén. Gloria kachun Javier. Takiykachasunchik coro pentecostales. Amén. Haykam napaykunchik. Gloria kachun Tayta. Aleluya. Hatunmi Tayta Dios. Tayta Diospa sutinpi rimakaykamuykichik sapakamata. Haykam hamurqankichik Tayta Dios yupaychaqa. Tayta Dios alabaqa. Tayta Diospa sutinta altuman churaq. Ima. Imaynanpim hamurqanki qam, Gloria a Cristo, kay lugarman, Gloria a Cristo. Porque Tayta Dios hatun obrata vidaykipi ruraykurqa, Gloria Señor. Chaychu mana yupaychawaq Tayta Diosta. Chaychu mana alabachwan Tayta Diosta, Gloria a Cristo, aleluya. Qam y ñuqam rurasqa karqanchik imapaq, Gloria Señor. Tayta Dios yupaychanapaq. Tayta Dios hatunchanapaq, Gloria a Cristo, aleluya. Hanaq pachapim angelkuna nin, Gloria a Cristo, chuyam kanki. Yupaychanku Tayta Diosta. Kay allpa pachapipas kanmi churinkuna Tayta Dios yupaycha. Qammi kanki chay yupaycha, Gloria a Cristo, aleluya. Santo. Aleluya, aleluya, aleluya. Dios Taytanchik kaywanchik, gloria al Señor. Aleluya. Aleluya. Santo. Dios Taytaypa wasinpiqa Kachkanmi wasi punchaw. Dios Taytaypa wasinpiqa kachkanmi wasi punchaw. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi Kachkanmi wasi hampaq, gloria a Cristo, aleluya. Wasikuna, kachkanmi wasikuna. Llapa kachkanmi wasikuna. Wakchapaqpas apupaqpas kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, Kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Wawapaqpas yuyapaqpas kachkanmi wasikuna. Wawapaqpas yuyapaqpas kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasi, gloria a Cristo. Chayka punchawkama fiel qatinayki Tayta Diosta. Chay punchawkama Tayta Diospa makinmanta hapipaykukuspayki rinayki. Tukuy sunquwan takiy, gloria a Cristo, aleluya. Kaypim kachkan Tayta Dios, gloria a Cristo. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Sapan Dios runata kusichin. Sapan Dios runata kusichin. Kawsayninchikqa chayna tukuñam. Sapan Dios runata kusichin. Sapan Dios runata kusichin. Sapan Dios runata Aleluya, Tayta Diosmi kusichisuqniki. Aleluya. Sapan Dios runata kusichin. Huktawan. Sapan Dios runata kusichin. Sapan Dios runata kusichin. Kawsayninchikqa chayna tukunmi. Sapan Dios runata kusichin. Sapan Dios runata kusichin. Sapan Dios runata kusichin. Kawsayninchikqa Sapan Dios runata kusichin. Manam religión runata salvanqa, Jesuspa yawarllanmi runata salvanqa. Manam religión runata salvanqa, Jesuspa yawarllanmi runata salvanqa. Payman hamuy. Payman hamuy. Payman hamuspa salvasqa kanki. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspa salvasqa kanki. Huktawan. Santo, tukuy sunquwan. Hatunmi Tayta Dios. Aleluya. Sunquykita tikranqa, payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspa salvasqa kanki. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspa. Jesusniymi kayninta purichkan, hamurqanki. Mana fuerzayuqchu hamurqanki. Kaypim kachkan Tayta Dios. Ladoykipi yanapaykusunaykipaq, kallpanchaykusunaykipaq, fuerza qusunaykipaq, Gloria a Cristo. Aleluya. Santo. Kaypim kachkan Tayta Dios. Puriptinqa tukuymi tikrakun, kusikuymi qampapas ñuqapapas. Huktawan. Jesusniymi kayninta pasachkan, Jesusniymi kayninta purichkan. Pay puriptinqa tukuymi tikrakun, llakikuymi ripun, kusikuymi hamun. Pay kutiptinqa tukuymi tikrarun, kusikuymi qampapas ñuqapapas. Aleluya. Santo. Santo. Tukuy sunquwan yupaychay Tayta Diosta. Hatun obrata ruray vidaypi ni. Aleluya. Gloria a Dios. Santo Dios. Kaypim kachkan Tayta Dios, Gloria a Cristo. Aleluya. Aleluya. Ñuqawan akaykamalla, Gloria Señor Tayta Dios, saminchawasun, Gloria a Cristo. Aleluya, Gloria a Cristo. Ñuqawan akaykamalla, Gloria Señor. Aleluya. Gloria kachun Tayta Diosman. Gloria kachun Tayta Diosman. Aleluya. Amén. Yapatawan napaykunchik, amén, michiqninchikkunata. Amén, chayamuchkanku, amén, Pukyumanta. Gloria a Dios. Amén, Pastor Uyulumanta, llapa michiqkuna, Tayta Dios, saminchasunkichik. God bless you, brother. No speak English. Inglés pipa rimaykamusun, wawqillaykuna, panillaykuna. Tiyaykuychik, amén, testimoniota uyariykusunchik. Tayta Diosmi hatun, kawsaq Dios. Paymi milagrokunata rurachkan, amén, paninchik Fernanda Quiñones. Amén. Willaykuwasunchik, amén, imaynam Tayta Dios kawsayninta tikrarurqa. Amén, ñuqanchikwan paninchik. Gloria al Señor. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañay turay. Amén. Pin kawsan. Pin kutimunqa. Pin pusawasun. Aleluya. Gracias takuni Dios taytanchikman saludaykuni siervanchis pastora Esther Castillota. Llapaq michiqkunatapas, gloria al Señor. Ñuqan kani hermana Fernanda Quiñones. Hamuni haqay Rimaq llaqtamanta, gloria al Señor, aleluya. Michiqniykuqa Pastor Eduardo Macías, aleluya. Paymi, gloria al Señor, kashan zona 49, aleluya, gloria al Señor. Hamuni kunan kay p'unchay sumaq fiestata papanchis preparaykun, amén, aleluya, gloria al Señor. Chayaramuyku ñañaykunawan, ñañaywan turaywan hamuyku, gloria al Señor, pero manan yachakuranichu kay testimonio kunayta. Amén, aleluya, pero taytanchis munan, aleluya, willanayta, imaynatan Dios taytanchis sayarichiwan, aleluya. Ñañaykuna, turaykuna, aleluya. Qhipa, huk wata qhipata, tayta, gloria al Señor, unquy hap'iwan, gloria al nombre del Señor. Lluy derrame cerebral hamun, gloria al Señor. Qanchis p'unchaymi kasharani usipi, gloria al Señor, aleluya. Derrame cerebral quywan, infección generalizada quywan, gloria al Señor. Doctorkunaqa nin con gloria al Señor nispa kay señoraqa manañan kanñachu, manan qhaliyanmanñachu, aleluya. 5% llamkashan vidan, gloria al Señor. Pero Tayta Dios, última palabrata con, amén, aleluya. Qanchis p'unchaymi kasharani intubado, gloria al Señor, usipi. Pero pastornin michiqniykuna, pastorniy Eduardo Macías, ñañaykuna, turaykuna, lluy haykusqaku oracionman, vigiliaman, gloria al Señor, pero Tayta Dios qanchis punchaymanta rikch'arichiwan, gloria al Señor, aleluya. Wawaykunapas nisqan, wawaykunataqa médicoqa doctorkunaqa nisqaku, alistamuychis cajonninta, alistamuychis maymanmi apankichis velanaykichispaq nispa. Gloria al Señor, wawaykunataqsi waqaylla waqayunku nispa, taytay, mamayqa riqsisunki qanta, qanwan purin mamayqa. Ñuqayku mana riqsiykuraqchu kay hatun Diosta, Diosnillay, amaya pusaruyraqchu mamaytaqa. Gloria al Señor. Ñuqaykupi riqsiyta munayku qanta, Señor. Pero sichus mamay pasapunqa chayqa pitaq pusawanqaku wasikiman nispa waqaspa mañakusqaku. Aleluya, naspa Dios taytanchis qanchis unchaymanta rikch'arichiwan. Aleluya. Hawaruqtiy, gloria al Señor, makiymanta, chakiymanta, camillapi narasqaku. Gloria al nombre del Señor, wataruwasqaku, aleluya. Rikch'arispa nini, Dios nillay, maypin kani, Dios taytay. Maypitaq rikukuni, Dios nillay, nispa nini. Apenas kicharini ñawiyta nini, médicokunata nini. Kachariwaychis, nispa nini. Taytaypa wasinta rinayta munani, riyta munani. Kachariwaychis, imapaqmi kaynata wataruwankichis. Wasinta taytaymanmi rinayta munani, riyta munani, nispa waqayta qallarini. Hinaspa doctorkuna nin, señora, tranquiluya, ama kayna niraqta fastidiaychu, nispa niwanku. Maytan riyta munanki? Taytaypa wasintan riyta munani. Imapaqmi qankuna watawankichis, nispa, aleluya. Hinaspa, gloria al Señor, pasan días, pasan 45 días tan haqay hospitalpi kani seguropi ñañay turay, aleluya. Pero p'unchay p'unchay waqaspa mañakuni taytanchista, agradecikuni tukuy sunquywan. Taytay, qanmi yachanki, qanmi riqsinki, sunquyta riqsinki, kuyakuykin taytay, huqariway kaymanta. Gloria al Señor, testificanaypaq, willanaypaq, llaqtayman rinaypaq, wasi masiykuna yachananpaq, nispa waqaspa mañakuni. Tutakuna rikch'arispapas takiyuni. Manam pipis niwanchu ch'in nispapis niwanchu. Waqayuni, takiyuni, mañayukuni taytanchista tukuy sunquywan. Lluqsichiway kay hospitalmanta. Wasikitan riyta munani, alabayta munani, nispa taytanchista mañakuni. Aleluya. Sumaqmi taytanchis, hatunmi Diosninchis. Payllan, payllan imatapas ruwan hatu hatunta, aleluya. Hatarichiwan, rikch'arichiwan, huk añoña pasaron, huk wataña pasaron. Aleluya, Señor, mana ima secuelapis kanchu. Aleluya, kunan takikushani, purikushani, tanta Tayta Diosta qatikushani, p'unchay p'unchay ñañaykuna, turaykuna. Tukuy sunquywanmi agradecikuni Papa Diosta. Kay p'unchay pusaramuwan kay wasinmanpi, kay sumaq wasiman, kay sumaq fiestaman chayarachimuwan, ñañay turay. Gloria kachun Tayta Diospaq, gloria kachun Diosninchispaq. Chayta ruwan Diosninchis. Paymi última palabra kan, pay churan, amén, hermanos, aleluya. Hay veces médicokunaqa nin manañan salvanqañachu, manañan hatarinqañachu, pero Tayta Dios hatarichiwan, ñañay turay. Y kaypi kashani, aleluya. Servisaqmi, siguisaqmi Taytanchista hasta último respiro kanankuanankama. Amén, hermanos, aleluya. Chayllan chay sumaq testimonio Dios Taytanchispa ruwasqanta, aleluya. Hatunmi, pero hora pasarushan, tiempo pasashan, aleluya. Dios Taytanchis saminchasunkichik, ñañay turay. Dios Taytanchikmi sumaq sumaqta munawanchis. Dios Taytanchikmi sanuyachiwanchis ima unquymantapas. Payman ya entregaykusunchis. Amén, hermanos, aleluya. Gloria kachun Tayta Diospaq. Chayllan ñañay turay kay testimonio. Sumaq sumaqmi Taytanchis, hatu hatunmi Diosninchis. Amén. Gloria al Señor. A su nombre, gloria. Paypaq kachun alabanza. Amén. Aleluya. Pim wawqiy pani. Hampirun paninchita. Cristo, hatun Dios riki. Kawsaq Dios ñuqanchik iñinchik hatun Dios mana taytacha mamachapichu. Amén. Manam sachapichu ni rumipichu. Hatun Diospi ñuqanchik iñinchik. Amén. Paninchikuna, amén. Wak iglesia Rimacmanta alistakamunqaku, amén, especialmente qunankupaq. Chaynataq iglesia Mariscal Cáceres paykunapas Tayta Diosman takiykunqaku. Amén. Chaynataq, amén, wawakuna, wawakunapas Tayta Diosta takin. Amén. Wawakunapas Tayta Diosta takin. Amén. Sayariykusunchik. Amén. Pasaykamunankama takiykusunchik Tayta Diosman. Aleluya. Takiykusunchik. Amén. Chay alabanza nin Chuya Espíritu. Amén. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan atiynikiwan ya huntaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa uqa hanayman hanay mana uraymanchu taytaypa kasqanman mana kutimuña, taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya huntaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa hanayman hanay mana uraymanchu taytaypa kasqanman mana kutimuña, taytaypa kasqanman mana kutimuña, taytaypa kasqanman mana kutimuña, taytaypa kasqanman mana kutimuña, taytaypa kasqanman mana kutimuña. Aleluya. Hayka mañakuchkanchik Chuya Espiritupaq. Amén. Huk avivamiento hamuchun qichwa rimaqkunapaq. Hinaspa risunchik llapa Perú suyuman. Amén. Paninchikkuna iglesia Rimacmanta especialta quykunqaku Tayta Diospaq. Tiyaykuychik wawqillaykuna, panillaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Dios taytanchik llapallaykichikta wawqillay panallay. Amén. Gloria al Señor. Noqaykupis hamuyku Rimaq llaqtamantan wawqiy panayki sumaq sumaq fiestaman. Amén. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Noqaykupis Dios taytanchispa takiykusaku sumaq sumaqta wawqillay panallay. Amén. Amén, aleluya. Jesusllaymi kuyakuywan rantillaypi wañupuwan uchallayta pampachawan sunqullayta chuyachayku uchallayta pampachawan sunqullayta chuyachayku. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria kachun, gloria Tumpallata kachun. suyaykusun. Amén. Aleluya. Hamuqa Amén. hamuchkanñam. Amén. Hamuqa kutimuchkanñam. Paymi nirqa churinkunata kutimusaqmi nispa. Kutimunqa ñuqanchikman. Pusakuwasunchik hanaq pachaman, alto pachaman. Chaypim Tayta Diosta wiña wiñaypaq yupaychasun. Hayka munankichik? Hayka munankichik? Munaqa riki gloria ninmi. Aleluya. Mana manchakuspa kusi-kusisqa riki. Amén. Ama manchakuychu panin. Paninchikkuna, amén. Kay puntaman, amén. Iglesia Cáceres, amén. Paykunapas riki. Amén. Takiykunqa Tayta Diosmi iglesia Mariscal Cáceres. Wawqillaykuna, panillaykuna waka wak llamkasqaykupim kay semanapi fiestata ruwakurqaku. Paykuna mamacha Carmenta, amén, yupaycharqaku. Mamacha Carmenta, amén, kanan purichisun, callen callen nispanku. Mamachanta rik chaynamanta, amén, rumimanta, yesumanta rik purichinku mamachanta. Amén. Hinaspa luqyanku, takinku, tukuy tuta. Mana puñuchiwanchu. Amén. Ñuqañataq plazapi. Amén. Haykam napaykunchik. Amén. Kay amén. Amén. Gloria kachun. Wawqillaykuna, panillaykuna. Amén. Ñuqa hamuchkarqani tuta waka huk llaqtachamanta chay llaqtaman, Quilcata llaqtaman. Hinaptinmi ñuqa nirqani. Amén. Tuta hamuchkani, kutimuchkani, cultuta ruwasqaymanta. Amén. Sapallay rirqani, kutimurqani llaqtaman. Puristin tuta, alabasti, yupaychastin Tayta Diosta. Hinaptin chayaykamuchkani Quilcata llaqtaman hinaptin. Imaynataq, imaynam riki, iman panteón riki mana, upallalla mana. Chiri, chiri, mana imapas rimarinchu, ni allqullapas waw ninchu. Ñuqa nini, imataq pasaron Quilcatapi? Tayta Dioschik, angelintachik kacharamun hinaspa trastornaron llapanta nispa nichkani. Gloria a Dios, manaya imapas, ni allqullapas, ima rimanchu, imallapas. Imaynataq kay runakunaq fiestatam tukuy ruwaq kananqa, imataq pasaron? Hinaspa chayaykuni nintin, chayachkaniya Quilcataman hinaptin, amén. Castillo, bum, bum, bum. Tuqyarikaramun, poder en la sangre nin. Ima hinap chayman tapuwanku, tapuni hinaptin, amén, misapim karaku hasta, amén, chunka horaskama. Chaymi mana pipas tusurqachu, misapi tiyarqaku riki. Amén. Chaypi riki monja riki hamun chayman hina monja riki imataya rimarqa. Hinap llapanku riki mana tusunkuchu, mana upyankuchu, mana machakunkuchu, hinaspa upallalla tiyarqaku. Chaymanta tukurun misa, hinaspa qallakuykunku ruwakuyta, fiestata, tusukuyta, tomakuyta, wawqillay, panillay. Tukuy tuta. Y ñuqanchikqa manachu chayna kaypi fiestapi kachkanchik? Amén. Tayta Diospa fiestanmi kay tuta. Yupaychasun Tayta Diosta, wawqillaykuna. Amén. Kay wawqinchikkunapas kaynamanta. Amén. Kay iglesia Marical Cáceres Tayta Diosman yupaychaykunqa. Qampas chayllap chaypi yupaychay Tayta Diosta. Amén. Ñuqanchikwan wawqinchikkuna. Dios, aleluya. Gloria a Dios, Dios la bendiga, hermanos. Haykan kusisqa kachkanchik. Aleluya. Primeramente doy gracias al Señor. Gloria al Señor, a la sierva de Castillo, a los siervos que están en el altar. Somos de la zona 48, Mariscal Cáceres. Gloria al Señor, estamos allá con el pastor José Ruiz. Aleluya. Gracias doy al Señor en esta hora. A este grupo Quechua de zona 48. Gloria al Señor. Aleluya. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Chinkayñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. gloria, Taytay. Gloria a Dios. Dios taytan saminchasunkichik. Amén. Amén. Haykam kusikunchik. Ancha sumaq Tayta Dios kuyakuq. Paytam yupaychachkanchik. Paytam riki wawqillay panillay servikuchkanchik. Amén. Wawakunapas takinqa kay tuta. Amén. Quechuapi. Amén. Sayariykusunchik, takiykusunchik kuruchata paykunapas. Amén. Qatikuchkanim Jesucristuta. Amén. Yupaychasun tukuy sunqunchikwan Tayta Diosta. Aleluya. Qatikuchkanim Jesucristuta. Qatikuchkani Jesucristuta. Qatikuchkani Jesucristuta. Manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkani Jesucristuta. Qatikuchkani Jesucristuta. Qatikuchkani Jesucristuta. Manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkani Jesucristuta. Qatikuchkani Jesucristuta. Qatikuchkani Jesucristuta. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluya, wan sutichawaptin. Aleluya, aleluya. Aleluya, wan sutichawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluya, wan sutichawaptin. Sutichawaptin. Aleluya, wan sutichawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluya. Haykam puntaman risun. Haykam puntaman risun. Amén. Qatikuchkanim Jesucristuta. Qatikuchkanim Jesucristuta. Kusikuywan, kusikuywan. Qatikuchkanim Jesucristo. Jesucristuta. Qatikuchkanim Jesucristuta. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluya, wan sutichawaptin. Aleluya, wan sutichawaptin. Aleluya, wan sutichawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Cruzpi ñawpaqpi, mundo qipapi. Mundo qipapi, cruzpi ñawpaqpi, mundo qipapi. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluya, Cristo kawsan. Wawakuna takinqa Tayta Diosman. Gloria kachun. Sayariykusun wawqillaykuna panillaykuna. Amén, mañakuykusun, amén. Ofrendanchikpaq, diezmopaq. Amén. Amén, kayqa manam amén runata mañakunchikchu takaspa maqaspa manam. Kayqa sunqumanta. Sunqumanta wawqiy pani. Chaynaqa amén michiqninchik. Amén. Víctor Tocas pay mañakuykunqa ofrendakunapaq, diezmokunapaq, hinaspa Tayta Diosman quykusunchik tukuy sunqunchikwan. Amén. Ñuqanchikwan michiqninchik. Alabado sea el Señor. Dios le bendiga, amado pueblo de Dios. Un abrazo para todos ustedes. Saluda a la sierva Esther Castillo, el pastor Jorge Huanca, presbítero de toda esta zona, todos los siervos del Señor. Amén. Que el Señor los bendiga. Levante su mano, vamos a orar por esta parte importante, hermanos. Las ofrendas y los diezmos, amén, es un apoyo poderoso, hermano, amén, en el avance de la obra del Señor. Así que es nuestra bendición poder contribuir, hermanos, con la obra del Señor. Y es más, Dios no es deudor de nadie. Amén. Levantemos nuestras manos. Aleluya. Levante su mano ahí. Padre, te damos gracias. Te adoramos, te bendecimos en esta noche, Señor, porque nos das el privilegio, la bendición de poder contribuir con tu obra, Señor eterno. Gracias por tu amor, gracias por tu misericordia. Bendice al dador alegre, oh Dios. Sigue bendiciendo tu obra aquí en San Pablo, Señor. Aleluya, aquí cada hermano, cada hijo, cada siervo tuyo, Dios mío, que en esta noche ofrenda con gozo y alegría. Oh Dios eterno, bendice su trabajo, su negocio. Bendice, Señor, cada labor que se desempeñan, Señor. En el nombre poderoso de Cristo, abre las ventanas de los cielos y bendice a tu pueblo, Señor, que da con gozo y alegría. En el nombre de Cristo, amén. A ofrendar con gozo y alegría, aleluya. Dios le bendiga, hermanos. Dios le bendiga más. Saludamos a nuestra amada pastora Esther Castillo y a nuestro reverendo Jorge Huanca. ¿Cuántos se gozan? En esta oportunidad, el coro de niños se ha preparado con un especial titulado ¿Dónde está ese pueblo puricioso? ¿Y dónde está ese pueblo que le gusta alabar al Señor? Dios taytanchik saminchasukichik turikuna ñañaykuna. Amén. Yupaychasqa Tayta Dios kachun. Yupaychasqa Tayta Dios kachun. Amén. Wawakunapas Tayta Diosman suma sumaqta takinku wawqillaykuna panillaykuna. Amén. Amén. Ya ñuqanchik uyarisuña Diospa qillqanta wawqillaykuna panillaykuna. Amén. Amén. Ñuqa saqiykusaq michiqninchik. Amén. Esther Castillo Galindo, misionera. Amén. Kay Perú suyupi llapa nacionkunapipas. Amén. Ñuqanchikwan. Amén. Presentaykunqa Diospa qillqan willakuqta. Aleluya, bienvenido. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Sayariykusunchik, aleluya, kunan tuta, gloria al nombre del Señor, aleluya. Haykam kusisqa rikukunchik. Amén, gloria al Señor, Dios bendiga a la iglesia, pueblo quechua hablante, y también a nuestro amado presbítero, el reverendo Jorge Huanca, de la zona 110. Amén, a los pastores, amén, al pastor Víctor Oscar de la zona 99 de Cora Cora, Paucar del Sarasara, Lucanas Puquio, al pastor de Puquio, al pastor de Oyolo, al pastor de Vitarte, ahí hay pastores, gloria al nombre del Señor. Andamarca lao, Oyolo lao, may llaqtaña kanan rikukunchik kaypi ñañaykuna, amén. Chaviña, Cora Cora, gloria a Dios. Amén, Yumpa y Cusisja. Saludamos a nuestro amado pastor Rodolfo González, gloria a Dios, su amada esposa Rita, a nuestro supervisor Luis Mesa, a los oficiales de la obra, porque esta obra es de Dios. Esta obra del movimiento misionero mundial está en avivamiento, hermano. Amén. Ñawpaqmanmi richkanchik ñañaykuna, turaykuna, quechuapipas. Amén. Tayta Diosmi uqarichkan. Aleluya. Michiqkunata, llaqtakunapaq. Gloria a Dios. Imaynam nirqa Señorninchik Jesucristo, qamkuna, Hechos 1:8. Amén. Ima nirqam qamkunam yachankichik kaykunata. Chuya Espíritu vidaykichikman hamuptinmi qamkuna rinkichik atiywan llaqtakunaman. Qallarinkichik Jerusalenpi, chaymanta Judea tukuy lawpi. Chaymi ñuqanchik qallarinchik Perú llaqtapi o San Pablo llaqtapi tukuy lawman rinanchikpaq. Aleluya, llaqtachakunaman, llaqtakunaman, suyukunaman, mayman Tayta Dios apawananchik kaptin. Gloria a Dios, aleluya. Llumpay kusisqa, muy feliz, contenta en estos 29 años. Amén, de predicar el evangelio de Cristo en quechua, en el idioma quechua, precioso quechua, sumaq quechua, miski simi quechua. Chaynachu manachu. Aleluya, el dulce idioma del quechua, amén, porque es dulce, lo más dulce del mundo es el quechua. Amén, si alguno no sabía, eso es el más dulce. Gloria al Señor, sumaq miski miski. Chaymi mana pinqakunaykichu. Aswanmi qam ninayki ima allinmi. Amén. Ha llegado el momento, Pastor Jorge, que antes la gente tenía vergüenza de hablar el quechua. Ahora pasa al revés. Ya tienen vergüenza de no hablar el quechua. El peruano ya tiene vergüenza ya, porque se ha dado cuenta que el quechua es importante. Un idioma importante en el mundo entero, hermano. Amén. Así que aprende el quechua, es algo lindo. Y la palabra de Dios en quechua, hermano, es profundo, es maravilloso. Y Dios toca los corazones. Hasta la oración, hermano, llega tan hermoso a la presencia de Dios, al corazón del hombre. Amén, gloria al nombre del Señor. Saludando a toda la audiencia en esta noche, en la primera noche de inauguración también con nuestro presbítero, el reverendo Jorge Huanca, y con este pueblo maravilloso. Están afuera también, en frontis de nuestro templo, un pueblo también. Nuestro templo ha quedado muy chico también. Amén. Gloria al nombre del Señor. Pero ya Dios nos ampliará también el templo. Amén. Si está en su voluntad. Y quiero saludar, aleluya, amén, a aquellos hermanos que están en las diferentes plataformas. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Gloria a Jesús. Ah, Arequipa, ¿cuánto nos gozamos con Arequipa? Pastor Josué Carruz, toda esa zona sur y especialmente a Dominga Chino, una hermana fiel de Arequipa, Efraín Ampari, gracias hermano por sus saludos, Sonia Vargas, Robert Medina de Ayacucho, Néstor Maraza de Moquegua, amén, Yolanda Poma de Ica, Zulma Escobar, amén, Cliteno Guamán Gómez y a la familia Castillo de Estados Unidos, también allá en California. Aleluya, el pastor Henry Araya de, aleluya, de allá de Estados Unidos. Gloria al Señor. Amén. También Clitelo Guamán de Tacna, Gómez Zulca, Regina Estupillo. Tenemos una gran audiencia en esta noche, hermano. Raimundo Rojas de Manchay, Carolina Villarreal de Chile, Taita Dios Aminchasunki, Carolina de Chile, Rocío Lías del Cusco, aleluya, ahí nuestra hermana también, aleluya, que está allá en el Cusco, la hermana Lías, amén, Yuler Mosaico de Villa Chorrillos, Benigna Francisco de Andahuayla, Dios le bendiga, Benigna, Luisa Lagos de Ayacucho, Ana Melba de Ica, Gabino Alarcón de Andahuaylas y también, aleluya, estamos en MM Coracora, MM Puquio, gloria al Señor, Freddy Ronnie del Rímac, Teodora Oré, ¿cuántos se gozan? Haykam kusikunchik ñañallaykuna, amén. Nos gozamos con los siervos del Señor, aleluya. Pastor Rufino, pase por acá, él es el intérprete, amén. Él también, pastor, es San Pablino, amén. Así que es un predicador quechua hablante, Rufino Taipe, pastor Rufino Taipe. Gloria al Señor, aleluya. Sé que Dios nos va a hablar. Tayta Diosninchikmi rimapayawasun kunan tuta. Esta es la gloria de Dios. Dios está aquí. Si puedes decirle gloria a Dios. Aleluya, aleluya. Adórale que Él vive, adórale. Él vive para siempre. Oh, levanta tu mano al cielo. Uqariy makichaykita. Hinaspayki niy taytallay, Diosllay. Hatun Dios, kawsaq Dios. Y requema arriba wayasaya. Rimapayaway papallay, usay siervoykita, usay. Taytay, Chuya Espíritu. Y releveiki arriba babayasaya. Taytay wawaykikunata saminchay llapallanta. Aleluya, que no se vayan como han venido. Aleluya, hay una expectativa grande, Padre, en esta noche. Sana a los enfermos, Señor. Echa fuera toda obra del diablo, desbarata toda obra demoníaca. Y releves, Señor, usa tu siervo. Usa tu siervo Jorge Huanca, usa su intérprete, Pastor Rufino. Gracias, Señor. Te amamos, te adoramos, Señor. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Y amén. ¿Cuánto le dan la bienvenida a los siervos del Señor, nuestro pastor Jorge Huanca? Amén. Gloria al Señor. Voy a dejar. Gloria a Jesús. No hay un... Por favor. Glorificado el nombre del Señor. Levantemos nuestras manos, vamos a orar al Dios del cielo. Vamos a orar al Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob. Mañakusunchik Dios taytanchikta. Padre que estás en los cielos, Dios taytallay, en esta noche kay urapi venimos delante de tu presencia qayllaykiman hamuniku solamente para darte gloria, hamuy gloriaykipaq, darte gracias, agradecikuykikum, porque tú eres la vida, qammi kawsayniyku, tú eres bendición, qammi bendicionniyku, tú eres vida. Qammi kawsayniyku. En el nombre de Jesús. Churiki Jesús sutinpi. Amén. Amén. Pueden tomar asiento, por favor. Alabado sea el nombre del Señor. Reciba Dios toda la gloria, mis amados hermanos. Yupaychasun Dios taytanchikta. Es un privilegio poder estar en esta noche, Mayna kusikuymi taytanchik wasinpi tarikuy. en esta iglesia Kay tayta wasinpi. y con un pueblo santo, Chuya llaqtawan. un pueblo que alaba a Dios, Huk llaqta alabaq llaqtawan. un pueblo que tiene vida nueva, Musuq vida kawsaywan. un pueblo que tiene a Jesucristo. Jesucristo vidanpi kaqwan. Aprovecho también la ocasión Chaynallataq para saludar a nuestros pastores, Napaykunchik llapallan michiqkunata. A nuestro presidente mundial, Presidente kay nacionpi, reverendo José Soto. Reverendo José Soto. A nuestro supervisor en el Perú, Michiqninchik supervisor pastor, reverendo Luis Mesa. Reverendo Luis Mesa. Saludar también a todos los pastores Chaynallataq ñapaykunchik llapallan michiqkunata. de una manera especial Tukuy sunqunchikwan. a la pastora Esther Castillo. Michiqninchik sierva Esther Castillo. Es una mujer que ama a Dios Warmi Tayta Dios kuyaq. y también ama al Perú. Chaynallataq kay suyuta. Dele palmas a Cristo, hermano. Taqllakusun Dios Taytanchikman. Amar al Perú Kay nación kuyayqa es amar a las almas. Almakuna kuyaymi. Amar al pueblo quechua Quechua rimaqkuna es amar a nuestro pasado, qipa kaq kuyaymi. es amar nuestra cultura. Kay culturanchik kuyaymi. Una cultura que hizo cosas muy grandes. Kay cultura allin ruwaqkuna ruwaqkuna. Es amar al hombre andino. Chayqa kuyay kay andino runakunata. Es el hombre que tuvo la capacidad, Chay runa kaq yachayniyuq con la ayuda de Dios, Diospa yanapakuyninwan. de poder domesticar Chaynallataq las variedades de papas. Llapallan kay itapakuna kaqkunapi. Pudo domesticar la quinoa. Quinoakunapi. Pudo domesticar muchos alimentos. Llapa ima mikuykunapi. Esa sabiduría se la dio Dios. Chay yachay taytanchikmi qurqa. Ellos no sabían leer ni escribir, Manam pay qillqayta yacharqachu. pero era la misericordia de Dios. Diospa kuyakuyninmi. Alabado sea el Señor. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Puedo decirles más cosas también. Chaynallataq niymanmi. Este pueblo domesticó a los animales. Llapallan uywakunata. Son los animales que conocemos hoy en día. Kunan riqsinchik llapallan uywakunata. Dios dio sabiduría a nuestros hermanos. Yachaytam qurqa llapallan wawqinchikkunaman. Hicieron obras de arquitectura, Mayna sumaqtam ruwarqaku. obras muy grandes Sumaqkunata. que han pasado miles de años Waranqa watam pasarqa. y las obras están ahí. Y chaypim kachkan chay ruwasqanku. Los temblores no lo han destruido. Mana imapas chayta puchukachirqachu. Los aires y los vientos no le han hecho daño. Manam wayrapas imapas puchukachirqachu. Esas son las obras de las manos peruanas. Chayqa kay Perú suyupa makinmi. Hombres andinos trabajando. Chay llaqtakunapi llamkaqkunapa. Hombres quechuas y aymaras trabajando. Chay quechua aymara llamkaqkunapa. Hombres de la selva trabajando. Chay selva lawkunapi llamkaqkunapaq. Dios es grande. Diosmi hatunmi. Podemos seguir hablando de las maravillas de Dios. Maynata rimanchikman Diosninchikmanta. El pasado que tenemos Qipa kaqkunata. tiene una historia grande. May hatun yachachikuykunam kachkan. Porque Dios de los cielos Hatun Dios hanaq pachapi kaq. es el que dio sabiduría. Paymi yachayta qurqa. Por eso que esta noche Chaymi kay tuta. es una noche muy especial. Sumaq tutam kay tuta. Este acontecimiento Imapas hamuqkunapaq. es un acontecimiento cultural, Chay hatun cultural nisqan. es un acontecimiento espiritual, Hatun espiritual nisqan. es un acontecimiento de educación. Yachayniyuq kaqkuna. La pastora Esther Castillo, Michiqninchik Esther Castillo. ella decía que antes las personas se avergonzaban del quechua. Nirqa qipa kaqkunata quechua rimaqkunam kusikurqaku. Esa fue una obra del diablo. Esa fue una obra del diablo. Chay fórmula nisqan saqrapa obran. Porque el diablo trae ignorancia. Chay mana allinmi apamurqa mana yachaykunata. Y los hombres en su ignorancia Mana yachaywanmi chay runakuna. no conocían el pasado. Mana riqsirqachu qipa kaqkunata. No conocían la historia del Perú. Mana yacharqachu kay Perú suyu kaqkunata. Cuando uno mira estas grandezas humanas, Kay kunan qawanchik kay sumaq kaqkunata. solamente podemos darle gracias a Dios. Ninchikman gracias kachun Dios taytanchikman. A su nombre sea la Sutinman gloria. kachun gloria, aleluya. No se vaya usted a confundir. Ama qam confundikuchu. Nosotros no somos lo que usted ve por fuera. Qamkuna manam ñuqayku kanikuchu. No se confunda. Ama confundikusunchikchu. No somos el color de los ojos. Manam chay ñawi cordonninchu kanchik. No somos el color de la piel. Manam chay cordón piel nisqanpichu. Esto de afuera Chay hawanchikqa. es empaquetadura. Chayqa kay paquetadura nisqan. Es un forro. Chay foro nisqan. Nosotros somos Ñuqanchikqa kanchik. el que está aquí adentro. Kay ukunchikpim kachkanchik. Aquí adentro estamos nosotros, Kay ukunchikpim kachkanchik. que tenemos espíritu, alma y cuerpo. Kan espíritu, alma y aychayninchik. Por eso estamos delante de un pueblo santo en esta noche. Chaymi kachkanchik Dios chuya llaqtapa qayllanpi. A Dios sea toda la gloria. Payman kachun gloria. Saludo una vez más a los pastores quechuahablantes. Chaynallataq huktawan napaykuna llapallan quechua rimaqkunata. Ustedes son los líderes para estos tiempos. Qamkunam umalliqnikuna kankichik. Ustedes pueden dar doctrina y palabra de Dios. Qamkunam yachachikuykunata Diosninchikmanta quwaqchik. Pueden hablar de teología profunda. Qammi kay Tayta Diospa qillqankunata yachachiwaqchik. Nuestro pueblo es inteligente. Llaqtanchikkunaqa yachayniyuqmi. Nuestro pueblo ama a Dios. Kuyanmi Dios Taytanchikta. Alabado el nombre del Señor. Yupaychasqa kachun Dios Taytanchik. Vamos a compartir la palabra de Dios. Taytanchikpa chuya qillqanta qawaykusunchik. Para eso hemos venido en esta noche. Chayman hamurqanchik kay tuta. Pongámonos en pie, por favor. Sayarikusunchik llapanchik. Saludamos a los hermanos Chaynallataq rimaykunchik que en wawqinchikkunata. cualquier parte del mundo Llapallan may suyumanta qawamuqninchikkunata. nos están sintonizando. Kay sintonizamuchkanchik. Unos nos escuchan Wakinninchik uyariwachkanchik. porque comprenden la lengua. Porque entienden kay rimayninchikpi. Otros no entienden la lengua, Wakinnin mana entiendenkuchu. pero están mirando la grandeza de Dios. Pero qawakamuchkan hatun Diosninchikta. Que Dios tiene un pueblo grande también aquí en el Perú. Kaypi huk llaqta Tayta Dios kuyaqkunam kachkan. Alabado sea el nombre del Yupaychasqa Señor. kachun Dios Taytanchikman. Vamos a leer la Biblia. Taytanchik palabranta qawaykusunchik. Libro de Isaías. Isaías qillqata. Busque usted en su Biblia. Qawaykuy, kichaykuy. Isaías capítulo 43. Isaías nisqanpi 43 hatun rakinpi. Versículo 10. Uña raktaqayninpiñataq chunkamanta hawanayman. Cuando lo tenga me dicen amén. Isaías 43, 10. Isaías nisqan 13 chunkamanta hanayman. A lo mejor las personas que nos miran a través de las redes sociales, Maynam qawakamuwachkanchik kay redes socialnintakama. ellos se preguntan por qué la mayoría de los hermanos tienen sus chalequitos, Paykunam tapukunku imaynam paykuna wak chalikuyuqkuna kachkan nispa. también tienen sus chalinas. Wak chalinayuqmi kachkanku nispa. Y usted dirá, ¿qué es? Qam ninki imataq chay? Eso representa que son altos dignatarios del mundo andino. Chaymi rimarin kay hatun andino llaqta kasqanchikta. Eso quiere decir que son autoridades espirituales. Chaymi nin kay Diospa umallaqninkuna huqarisqan kasqanta. A lo mejor alguien dice, si hace calor, ¿qué hacen con esa bufanda? Paykuna ninku rupaypi kachkanku chay chalinawan nispa. No es para abrigar, Manam chayqa qunichikunanchikpaqchu. es un abrigo espiritual, Chayqa kay espiritual qunichiwananchikpaqmi. porque representa que eres un alto dignatario. Ari chay chaymi rimarin kay Tayta Diospa hatun allinchasqanta. Hay muchas cosas que del mundo andino no conocen, Hay machkallana mana riqsinkuchu kay andino kasqalla campokunamanta. pero nuestro pueblo, nuestra gente sí lo sabe. Ari kay llaqtanchik suyupiqa ari yachankum. Hay una cultura natural muy antigua Kay suyunchikpim chay cultura may qipa watakunamanta kachkan. y tiene una teología natural también. Chay ari sumaq yachachikuykunam kachkan. Eso está grabado en lo profundo de su corazón. Chayqa kachkan sunqun ukupim. Alguien dirá, ¿por qué hablas de teología? Wakin ninku imaynanpi riman chay yachachikuymanta nispa. Nuestro pueblo quechua tiene una teología natural en su alma. Chay quechua rimaqkuna kachkan ari sunqun ukupim chay yachachikuykuna. Una teología natural en sus corazones. Chay yachachikuy vidanpi sunqunpim kachkan. Para cualquier hombre de la sierra Llapallan sierrapi kaqkunapi. es malo robar, es malo mentir, Ari, manam llullakuyqa hucham. es malo estafar. Manam allinchu imapas mal allin ruray. Eso está grabado en el corazón. Chayqa sunqunpim kachkan grabasqa. Eso es una teología natural. Chayqa yachachikuymi. Nuestra gente tiene teología entonces. Chayqa sunqunpim kachkan hinaptinqa. Por eso cuando hablamos la palabra de Dios, Chaymi kunan Taytanchik qillqanta rimarinchik. sus corazones entienden. Sunqunpim paykuna yuyarin. Cuando predicamos el evangelio, Tayta Diospa allin willakuyninta willakuptinchik. Sus almas entienden. Almanmi entienden. A lo mejor alguien dice, no comprenden. Aunque wakin ninku manam uyarinichu nispa. No es verdad. Manam kaypichu. Su alma sí entiende. Almanja arí entiendenmi. Eso está grabado aquí adentro. Chayqa sunqunpim kachkan, almanpim kachkan. Vamos a leer la Biblia entonces. Qawaykusun chaynaqa chuya qillqata. Isaías 43:10. Isaías 13 chunka manta hanayman. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Dios Yayapa, Dios Churipa, Santo Espiritumpa sutinpi. Vosotros sois mis testigos. Tayta Diosmi kaynata nin. Dice Jehová. Qamkunam testigoykuna kankichik, sirviqniykuna kankichik. Y mi siervo que yo escogí. Akllakusqaykunam kankichik. Para que conozcáis. Riqsisqaspaykichik ñuqapi. Y creáis. Hapipakunaykichikpaq. Y entendáis. Ñuqalla Dios kasqayta yachanaykichikpaq. Que yo mismo soy. Ñuqamanta huk Diospa manam. Antes de mí. Ñuqamanta Diosqa manam. No fue formado Dios. Haykapipas kanqachu. Ni lo será después de mí. Ñuqamanta Tayta Diosmi kani. Amén. Amén. Oramos. Mañakusun Dios Taytanchikta. Bendito Dios. Dios Taytallay. Te damos gracias. Agradecikuyki hatunpi. Por tu palabra. Kay chuya qillqaykimanta. Te pedimos una unción de lo alto. Taytallay uncionnikiwan. Ayúdanos, por favor. Yanapaykuwayku Taytallay. Te lo pedimos en el nombre de Jesús. Churi Jesús sutinpi. Sana a los enfermos. Sanuyachiy unquqkunata. Liberta a los cautivos. Paskay watasqakunata. Haz una obra poderosa. Ruray obraykita papay. En el nombre de Jesús. Churi Jesús sutinpi. En el poder de nuestro Señor Jesucristo. Atiyniki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Chayna kachun. Tomen asiento, por favor. Tiyaykusunchik wawqipanikuna. Este es un día muy importante. Kay punchaw suma sumaq punchaw. Muy emocionante también. Mayna kusikuymi ari. Porque tenemos la palabra de Dios. Tayta Diosmi qillqan kachkan ñuqanchikwan. Es una reunión de un pueblo que ama a Dios. Diospa llaqtan kuyaqkunam kaypi kachkanchik. Pero el versículo 10 Kay chunka versículo nisqanpim. Dice que vosotros sois mis testigos. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa testigunkuna. Ustedes son mis testigos. Qamkunam kankichik Dios Taytapa testigunkuna. El Dios de los cielos dice que somos sus testigos. Hanaq pachapi Dios Taytanchikmi nin qamkunam kankichik testiguykuna nispa. Entonces tenemos que sumergirnos en la palabra. Y chaynapiqa ñuqanchikmi yaykunanchik Taytanchikpa chuya qillqanman. Vamos a entrar a las profundidades de las escrituras. Uraykunanchismi kay Tayta Diospa chuya qillqanman. Es profunda verdad. Chayqa mayna mana chiqapmi. La palabra de Dios es una profunda verdad. Tayta Diospa qillqanqa ari mayna mayna chiqapmi. Esta palabra captura nuestra atención. Kay Tayta Diospa qillqanmi ñuqanchikta yuyarichiwanchik. Esta palabra trae salvación a nuestras Kay vidas. Diospa qillqanmi almanchikta salvan. Esta palabra cambia los hogares. Kay Diospa qillqanmi wawa familiakunata amén musuqyachin. Esta palabra cambia la familia. Kay Diospa qillqanmi ari familiakunata cambian. Porque es la palabra de Dios. Porque Tayta Diospa chuya qillqanmi. Cuando escuchamos la palabra de Dios, Tayta Diospa qillqanta uyariptinchikmi. Nuestros corazones Sunqunchikmi. Empiezan a latir. Sunqunchikmi ahí pawayta qallaykun. Porque vamos a explorar Porque ñuqanchikmi entiendesunchik. Las profundidades de la palabra. Kay Tayta Diospa sumaq nisqanta. Esta palabra es espíritu y vida. Kay Diospa qillqanqa chuya espíritum. Esta palabra hace milagros. Kay Diospa qillqanqa ari mayna milagrokunatam ruran. Por un momento. Chay qallariyninpi. Vamos a imaginarnos. Yuyariymanasunchik. Es bueno imaginarse. Mayna allinmi yuyaymanananchik. Nosotros que venimos de trabajar en el campo, Ñuqanchik hamunchik llamk'asqanchikmanta. Uno tiene mucha oportunidad Wakinninkum kanku maqkuna ruwaynin. Para poder desarrollar la imaginación. Masta entiendinankupaq yuyaymananankupaq. Cuando uno mira el campo Wakinnin qawarinku kay campokunata. Y uno mira los paisajes andinos Qawarinku chay mayna suma sumaq urqukunata. De los pueblos de la sierra, Kay Sierra Law llaqtanchikkunapi. Uno mira el amanecer Achikamuqkunata qawarin. Y uno mira el atardecer. Tutaykuqtam qawarin. Es algo maravilloso. Mayna mayna sumaqmi. Usted mira y alaba y glorifica a Dios. Qammi taytanchikta yupaychanki. Uno mira las montañas. Wakinninku qawarin chay sachakunata. Esas montañas están verdes. Chayqa sumaq verde verdemi. Las que están muy altas Chay altopi. tienen hielo. Chaykuna kachkan sumaq llana. Todo eso se ve Chaykunam qawakun. en nuestros campos andinos. Chaykunam qawakun chay urqukunapi. Pero también miramos cuando en la mañana Chaynallataq qawanchik kay madrugawpi. el sol sale Imaynam inti llusqirimun. con una fuerza maravillosa. Mayna mayna kancharistin. Y ese sol brilla sobre el pasto y los cerros. Chaymi akchirin sumaqllataña chay urqukunata. Es algo maravilloso. Mayna mayna hatun sumaqmi. Esas cosas no se puede ver aquí en la ciudad. Manan kay llaqtapi qawakun chaykuna. Mirar el campo en el altiplano Chay alto alto urqukunapi qawariyqa es algo maravilloso. Mayna sumaqmi. Usted dirá, ¿cómo sabe usted, pastor? Imayna qam ninki imaynata pay yachan nispa. Año 97 hasta el 2000. Chay 92 y 2000 watapim. Yo trabajé en la región de Puno. Chay Puno lawpim llamkarqani. Era el pastor y presbítero de esa zona. Chaypi michirqani, presbítero karqani. De las 13 provincias conozco 12. 13 provincia mantam 12 llaqtata riqsini. Con todas las comunidades y caseríos. Llapallan comunidadkunapi y llaqtachakunapi. Estaba a un paso de aprender quechua y aymara. Yachaytaña munachkarqani quechuapi y aymarapi. Ya tenía la matrícula en la Universidad Nacional del Altiplano. Chay Universidad Altiplano nisqanman matriculaskuchkarqaniña. Porque entendí que era necesario poder comunicarme con mis hermanos. Arí, mayna necesariom karqa ñuqanchik kay llaqtakunawan rimarinapaq. Porque muchas cosas no comprendía. Porque mana manchata entienderqanichu. Tuve muchas experiencias. Mayna sumaqkunam vidaypi karqa experiencia. Había momentos que los hermanos hablaban. Wakinnin momento rimarqaku wawqikuna quechuapi. Yo no comprendía nada. Mana entienderqanichu. Pero cerraba mis ojos. Pero qimchiykurqani. Me ponía a orar. Mañakurqani taytanchikta. Y le decía, Dios, yo quiero entender. Ñuqaqa taytallay entiendiyta munani nispay. Yo le decía, Señor, tú me has traído a estas tierras. Ñuqam nirqani kay llaqtaman apamurqanki nispay. Y yo tengo que aprender la lengua materna de estos pueblos. Kay rimaytam ñuqa yachanay nispay. Algo maravilloso yo experimenté. Mayna sumaqtam ñuqa chaypi tarikurqani. Un día estuvieron en una reunión como estamos en esta noche. Huk punchawmi sumaq huñunakuy tarikurqa kay tuta hina. Algo maravilloso ocurrió. Suma sumaqmi chay apakurqa. Yo comprendía todo lo que hablaban los hermanos. Paykunapa nisqantam ñuqa yuyarqani. Los hermanos luego que terminaban de hablar, ellos me traducían al castellano. Paykunam tukuruspa castellanopi traduciwarqa. Porque me decían, pastor, usted no entiende. Paymi niwarqan, pastor, mana uya entiendenkichu nispa. Yo les escuchaba. Ñuqa uyarqani. Todo lo que ellos me decían Pay llapallan nisqanta. era lo que yo había entendido. Ñuqa entiendisqantam pay niwarqa. Estas experiencias me pasó ahí. Chaypim suma sumaqkuna pasawarqa. Alábele a Cristo, hermano. Yupaychasun taytanchikta. Aleluya. Aleluya. Y cuando yo le contaba a los hermanos Chaytam ñuqa willarqani wawqinchikkunaman. que hay cosas que yo comprendo, Imatam ñuqa entiendini nispay. entiendo claramente, Sumaqtam chayta entiendini nispay. es el Espíritu de Dios. Chayqa Tayta Diospa Espiritunmi. Algunos hermanos decían, Wakin wawqinchikkuna nirqa. Él sabe pero se hace. Payqa yachanmi, yachaq tukuchkanmi nispam nirqa. Porque Él nos quiere descubrir, decía. Payqa yachayta munan ñuqanchikmanta nispam nirqa. Yo le decía, Dios es grande. Taytanchik hatunmi nisqa nispam nirqani. Eso fue lo que me motivó para que yo pudiera estudiar. Chaymi ñuqata sunquyman churawarqa estudianaypaq. Pero no pude, no se pudo concretar. Pero manam tarikurqachu. Porque en ese año me trasladan ya para la ciudad de Lima. Chay watapim ñuqata kay Lima lawman llaqtaman apamuwarqa. Pero tengo ese recuerdo en mi corazón. Chay yuyaymanaymi sunquypi tarikun. Por eso le digo, conozco lo que es el amanecer y el atardecer. Chaymi ñuqa nini, arí riqsinim achikamuqta tutaykuqta. Conozco lo que es la lluvia y el granizo y la nieve. Arí riqsinim parata runtuta qasatapas. Conozco lo que es cocinar con leña y con el excremento de las vacas. Yachanim arí karkawanpas, yanunawanpas yanukuyta. Posiblemente alguien diga cómo van a usar esos elementos. Wakin ninqa pero imaña chayta hapinqa nispa. Pero eso es historia del Perú. Chaytam arí kay llaqtapi ruwanku. Nuestros pueblos cocinan de esa manera, es el combustible. Kay Perú nacionpim chaywan yanukunku. Alábele a Cristo. Yupaychasun Dios taytanchikta. Esa sabiduría nos ha dado Dios. Chay yachaytam taytanchik quwarqanchik. Es que Dios nos ama. Pay kuyawanchik. Dios es bueno. Kuyakuqmi. Jesús nos ama. Paymi Jesusmi kuyawanchik. A su nombre sea la Sutinman gloria. kachun gloria. Le decía que podemos mirar el campo. Arí nirqani ari campokunata qawarinchikman nispa. Seguramente que ustedes de niños, de jóvenes miraron el campo hermoso de sus pueblos. Arí qamkuna uña uña uñachaykichikmantam chaykata qawarqarqankichik. Pero cuando llega la noche, Arí chay tuta chayamuptin. uno puede poner una lámpara Akchitam latachinkichik. y esa lámpara Chay akchim tiene una luz huk akchimi chay. que atraviesa la oscuridad. Arí akchirinmi tutayayta. Es que le estoy hablando en el campo, no hay energía eléctrica. Arí llaqtakunapi manam kanchu chay luz nisqanchik. Una lámpara es suficiente. Wakpiqa chay akchi michiru nisqanchikmi. Esa luz traspasa las tinieblas. Chaymi karumanta akchirimun. Esa luz traspasa la oscuridad. Chay akchimi akchirin tutayaykunata. De eso le quiero hablar en esta noche. Chaymantam kay tutapa rimariyta munani. Ustedes que vienen del campo me comprenderán. Qamkunam llaqtakuna kankichik entiendenkichikmi. Ustedes saben que en nuestros pueblos una luz alumbra fuerte. Qamkunam yachankichik llaqtanchik huk akchi akchirin atunpim. Esa luz traspasa las tinieblas. Chaymi akchirin sumaqta tutapi. De esa manera, Chayraynamkum. en esta noche, Kay tutapi. yo quiero decirle Ñuqam niyta munaykichik. que nosotros somos creyentes, Ñuqanchikmi iñaqkuna kankichik kanchik. somos hijos de Dios, Diospa churinmi kanchik. somos la luz de este mundo, Kay pachapi akchiymi kanchik. somos la sal de esta tierra, Kay kachi hinam kanchik. somos esa luz Chay akchiymi kanchik. del Señor Jesucristo. Jesucristopa sutinpi. Tenemos que alumbrar, Akchirinanchik. tenemos que brillar, Tiene akchirinanchik. tenemos que alumbrar este mundo, Kay mundopi kaqtam akchirinanchik. tenemos que iluminar este mundo, Kay pata tutayaypim akchirinanchik. iluminar el camino de las personas, Chay tutayaypi puriqkunatam akchirinanchik. iluminar el camino de los hombres y mujeres, Chay tutayaypi warmi qhari puriqtam akchirinanchik. iluminando con el camino de verdad. Chay chiqap ñanwan. Porque ese camino de verdad los va a llevar a Jesucristo. Chay chiqap ñanmi Jesucristoman apawachkanchik. Ese camino de verdad los llevará al cielo. Chay chiqap ñanmi hanaq pachaman apawachkanchik. Alabado sea Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Para los que hemos trabajado en la sierra, Llapa sierra lawpi llamkaqkunam yachanchik. es fácil de entender esto. Arí entiendenchikmi. Porque muchas veces para conseguir la movilidad, Arí ñuqanchik chay imapas carrokuna puriqta tarinanchikpaqmi. uno tiene que salir a los caminos Llusqinanchikmi karuta. por donde pasan los carros. Chay carrokuna paraq pasaqta. Pero usted tiene que salir con una linterna. Akchiwanmi tuta purinanchik. Esa linterna es suficiente. Chay akchiwanqa allintam ichirisunchik. Todo está oscuro. Tutayaymi lliw kachkan. No hay reflectores. Manam akchiy kanchu maypipas. No hay postes con alumbrado eléctrico. Manam kaypi luz hina kanchu. Todo es oscuridad. Tutayaymi kachkan. Una linternita pequeña es suficiente. Chay uña linternachawan chaywan allinta purisunchik. Usted se para a un costado de la pista. Chay carretera patanpi sayarinki. Usted alumbra con su linterna. Karuta akchirinki chay akchinikiwan. A kilómetros. Hatun hatun karuta. El chofer que viene, Chay carro manejaq chofermi. él dice, allá hay pasajeros. Wakpim chay pasajeros suyawachkan nispa. Se detiene. Paymi chaypi sayaykun. Y usted sube a la parte de atrás del camión. Chay camionpa qipanman qispiykunki. Esa es nuestra realidad. Chay chiqapchu manachu wawqipanikuna. Por eso usted sí entiende. Chaymi qam kaypi kachkanki entiendechkanki. Alábele a Cristo. Yupaychay Dios taytanchikta. Cuando yo le digo que usted entiende, Ñuqa nini qamkuna entiendinkichik nispay. cómo esa pequeña lucecita Imam chay uchukchalla akchi puede traspasar la oscuridad. karu karuta akchirinman. Por eso la Biblia dice Chaymi nin chuya qillqa. que tú tienes que brillar a este mundo. Qammi akchirinayki kay mundopi. Tienes que brillar en este mundo. Kay akchirinayki kay mundopi. Tienes que alumbrar en este mundo. Kaypim chiqap akchiy kananchik kay mundopi. Tienes que iluminar en este mundo. Allintam kancharinanchik kay mundopi. Con la verdad. Chiqapwan. Con la verdad de Jesucristo. Chiqap Jesucristowan. Con el amor de Cristo. Kuyakuy Jesucristopa kaqwan. Con la palabra de Dios. Chuya qillqa Jesucristopawan. Así como en el campo esa lamparita, esa linterna se ve. Chay campopi qawanchik akchiyta. Los hombres tienen que ver esa luz en tu vida. Chaytam ñuqanchik qhawawachkanchik kay mundopi. Alabado el nombre del Señor. Yupaychasun taytanchikta. Dale palmas a Cristo. Taqllakuy taytanchikman. Por ese motivo el Señor Jesús Chaynapi taytanchik Jesucristo nos llamó a ser testigos. Qayamurqanchik ñuqanchik chiqap kananchikta. Hermanos, nosotros somos llamados a ser testigos. Ñuqanchikmi paymanta rimariq kanchik. Pero usted dirá, ¿quién nos llamó a ser testigos? Pitataq qayamurqa Dios taytanchik? Nos llamó el Dios Todopoderoso. Chiqap Diosmi qayamurqanchik. Jesucristo nos llamó Jesucristo qayamusqanchik. para que seamos testigos. Paypa chiqap akchirinanchikpaq. Testigos de Él. Paymanta rimananchikpaq. Usted es testigo de Cristo. Paymantam Jesucristomanta rimarinaykipaqmi kanki. Somos sus testigos de Él. Paymanta willakuqmi kanchik. Somos testigos en este mundo. Paymanta rimariqmi kanchik. Tenemos que hablar la palabra de Dios. Pay chiqap qillqatam rimananchik. Tenemos que anunciar el Evangelio. Willakunanchikmi chiqap qillqata. Esta noche estamos hablando de Cristo. Kunanmi Jesucristomanta rimachkanchik. Los hermanos se deleitan al escuchar en su lengua materna. Paykunam kusikun chuqap simi rimaymanta rimarispa. Es que estamos brillando para la gloria de Dios. Akchin Dios glorianpaqmi rimachkanchik. Alabado el nombre del Señor. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. A su nombre sea toda la Gloria gloria. kachun Dios taytanchikman. Dale palmas a Cristo, mi amado Taqllakusun Dios hermano. taytanchikman. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. No se olvide de llevar el mensaje de amor. Ama qunqaychu kuyakuy apayta. No se olvide de llevar el mensaje que salva. Ama qunqaychu kay salvación apayta. Usted es la luz de este mundo. Qammi akchiri kan kay pachapi. Usted es la sal de esta tierra. Kay pachapi kachi hinam kanki qam. Usted tiene que dar un testimonio cada día. Qammi vidaykipi willakunayki sapa punchaw. Pero con tu vida diaria tienes que dar el testimonio. Kawsaynikiwanmi willakunayki. En el trabajo darás testimonio con tu vida. Kawsaynikiwanmi llamkaynikiwanmi willakunayki. En el colegio darás testimonio con tu vida. Colegiopipas vidaykiwan willakunayki. En la universidad darás testimonio con tu vida. Chay universidad nisqanpi vidaykiwan willakunayki. Es que tú eres una lámpara. Qammi akchiy kanki. Tú eres esa lámpara que alumbra. Qammi chay lámpara akchiriq kanki. Evangelio de San Mateo Kay San Mateo nisqanpi. dice que la lámpara no se puede ocultar. Chay akchiyqa manam chinkachisqanmanchu. No podemos esconder la lámpara. Manam taparunchikmanchu. Esa lámpara es nuestra fe. Chaymi iñiyninchik. La Biblia me dice entonces Chaypim chilla qillqa nin. que mi fe no la puedo esconder. Kay iñiyniytaqa manam pipas taparunmanchu. Mi fe no la puedo esconder. Kay iñiyniytaqa manam pipas pakarunmanchu. Alaba al Cristo de la Yupaychay gloria. taytanchikta. ¿Sabes por qué tienes que saber esto, mi hermano? Imatam yachanayki wawqi pani? Porque los hombres hoy en día esconden su fe. Kunanmi runakuna iñiyninta chinkachin. Ellos no quieren hablar de Dios Paykuna mana rimayta munankuchu. porque el mundo los ha avergonzado. Kay mundum pinqayta ruwarun. El mundo los ha despreciado. Kay mundum ari pinqayta ruwarun. El mundo les ha dicho Kay mundum nin. que si hablas de Dios, Qam Diosmanta rimanki nispa. eres ignorante. Mana yachaqmi kanki. El mundo ha dicho muchas cosas feas, Kay mundupi mana allinkunata nin. pero eso es mentira. Chayqa llullam. Eso es del diablo. Chayqa saqramantam. El diablo es mentiroso, Saqraqa mana allinqa llullam. pero Cristo habla verdad. Chiqapqa Jesucristo. Al nombre de Cristo sea Gloria la kachun gloria. Dios taytanchikman. Entonces nuestro Señor Jesucristo nos dice: Chaynapim Jesucristonchik nin kaynata. Nadie pone una lámpara debajo de la mesa. Manam pipas chay misa ukunmanqa churanmanchu akchiyta nispa. Uno pone la lámpara en lo más alto de la colina, Hukqa churan chay michirutaqa chay altupim. en lo más alto de un cerro, Chay altupi akchirinanpaq. para que alumbre. Akchirinanpaq. Esa lámpara Chay akchiymi es tu fe. iñiyniki. Tu fe no se puede ocultar, mi hermano. Iñiynikiqa manam pakasqa kanmanchu. Usted no la puede esconder. Manam qamqa tapawaqchu. Por eso Evangelio de San Mateo dice: Chay San Mateo nisqan evangeliopi nin. Así alumbre vuestra luz delante de los hombres, Chayna iñiyninchik akchirichun runakunapa qayllanpi. para que puedan ver Chaynapi qawananpaq. vuestras buenas obras Allin ruwayninchikta qawananpaq. y glorifiquen a vuestro Padre que está en los cielos. Yupaychachun Dios taytanchikta chaynapi. Alabado sea Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Alabado sea Dios. Gloria a Dios. Yupaychasqa tiyanchik kachun. Amado hermano, Kuyasqa wawqi panikuna. usted va a alumbrar a los hombres de este mundo. Qammi akchirinki Runakunata kay pachapi. Todos los días. Sapa punchaw. Pero ¿qué sucede? Imam pasan? Usted los va a alumbrar Qammi akchirinki. con tu vida diaria. Kawsaynikiwan. Usted los va a alumbrar Qammi akchirinki. con tus acciones. Ima ruwaynikiwan. Usted va a alumbrar Qammi akchirinki. con tus palabras. Rimaynikiwan. ¿Cómo hablas? Imata rimanki. ¿Cómo actúas? Imaynata ruwanki. ¿Cómo es tu vida? Imaynam kawsayniki. Todo eso está alumbrando este mundo. Llapallan chaymi akchirichkan kay pachapi. No importa que la gente se burle. Ima pinqasunkipas kay runakuna. No importa que ellos digan que no hacemos nada. Imatapas nisunki kay pachapi runakuna. Pero el Señor nos ha levantado para alumbrar. Taytanchikmi huqarisurqan akchirinaykipaq. Estamos cumpliendo el objetivo de Dios. Tayta Diospa nisqantam cumplichkanchik. Estamos cumpliendo el mensaje de nuestro Señor Jesucristo. Taytanchik Jesucristopa nisqantam cumplichkanchik. Con nuestra vida Kawsayninchikwan. somos testigos vivientes Chiqap kawsayninchikwanmi. de la gracia y del poder de Dios. Tayta Diospa gracianwan atiyninwanmi kachkanchik. Tu familia se ha preguntado, Familiaykim tapukurqa. ¿dónde están yendo ustedes? Maytam qamarichkanki nispa. ¿Qué están celebrando en la iglesia de San Pablo? Imataq chay huñunakuy kachkan nispa. ¿Por qué te has puesto tus ropas que usabas antes? Imaynanpi pachakaramunki sira warmi hina. La gente se pregunta. Runakunam tapukun. Los estás alumbrando Qammi akchirichkanki. con tu vida, Kawsaynikiwan. con tus acciones, Ruwaynikiwan. con tus palabras. Rimaykiwan. Se está predicando en la lengua quechua. Rimarichkanki runa simi rimaypi. La gente dice, ¿pero qué están hablando? Imata riman nispa nichkanku. Estás alumbrando con tus palabras. Rimaynikiwanmi akchirichkanki. Es que somos testigos de nuestro Señor Jesucristo. Tayta Diosmantam rimarichkanchik wawqipanikuna. A su nombre sea toda Gloria la kachun gloria. taytanchikman. Cristo vive para siempre. Jesucristom kawsan. Usted va a alumbrar este mundo con todo lo que haga. Qammi ima ruwaynikiwan akchirin kay pachapi. Usted los alumbra con la comida que usted prepara. Chay mikuy yanukuynikiwanmi akchirichkanki. A lo mejor alguien se preguntará y dirá, pero ¿qué comida es? Wakinninku tapukun ima mikuymi chay nispa. A lo mejor usted prepara un chairito Qam chay chayru nisqachanta yanukunki. de chuñito negro. Chay chuñu yana nicha chay nisqanmanta. Y alguien dirá, ¿qué cosa es? Wakinninka imataq chay nispa. Pero los que se ponen a estudiar, Pero chay yuyaymanaqkunam nin. ellos descubren Yachachiqkunam nin. que hay mucho conocimiento, Mayna mayna yachaymi kachkan nispa. hay mucha sabiduría. Mayna mayna yuyaymi kachkan nispa. Hay una tesis doctoral Arí chaypi hatun yachachikuy kachkan. que está en una de las universidades americanas. Chay hatun América Universidad nisqanpi. La tesis se llama Chay tesis nisqanmi. El proceso de la papa en chuño. Chay papamanta imayna chuño ruway nisqan. Es una tesis de nivel científico, Chay yachachikuymi kay científicokunapaq. porque los hombres no se explican. Manam paykuna entiendinkuchu. ¿Quién les enseñó a estos hombres Pim yachachirqa kay runakunata nispa. en procesar la papa Chay papamanta. usando el frío de las alturas, Chay hasata paykuna nispa. usando el clima seco Chay hasa tiempopi. y usando el frío de las temperaturas bajas? Chay chiri chiri tiempopi. Esta papa se procesa en los meses de helada, mayo, junio y julio. Chay hatun chiri julio, agosto nisqanpim paykuna. La pregunta es, ¿quién les enseñó Chayta paykuna tapukun pim yachachirqa nispa. que tiene que ser en los meses de helada Chay killapim kanan nispa. cuando se va a procesar la papa? Chay papam kanja ruwasqa. Las personas la ponen en el campo, Chay pampapi paykuna mastarinku. sobre el pasto, Pasto hawanpi. la helada de la noche Chay tutam hasapi. hace que la papa se deshidrate. Chay papam achikarun chuñuyasqa. Una noche, dos y tres noches. Huk tuta, kimsa tuta. Hay momentos que para ayudar echan un poco de agua Wakinninku yakuta hawanman chaykunku. y esperan que otra helada de la noche. Chay huk tutatawanraq suyanku. Esa papa cambió Chay papam musuqyarun. y perdió toda agua y humedad. Cambiakurun huk clase papaman. Es una papa deshidratada. Chay papam nin musuq papa nispa. Esa papa puede aguantar años de años. Chay papam wata wata valinman. La gran pregunta es, Chay tapukuymi kanman. ¿quién les enseñó eso a los antiguos peruanos? Pim yachachirqa wak alto runakunata nispa. ¿Cómo era posible que ellos pudieran recibir ese curso acelerado de alta tecnología? Imaynam paykuna chay yachayta yacharqaku nispa. ¿Qué cosa es? Imataq chay? Es la misericordia de Dios. Chayqa Tayta Diospa kuyakuyninmi. A su nombre sea la gloria. Tayta Diosman gloria kachun. Cristo vive para siempre. Jesucristom kawsan. Y por ende, Chaymi. es un elemento de medicina también. Arí chaypas huk allin medicina nisqan. De penicilina natural. Penicilina nisqan. Por eso usted se va a sorprender. Chaymi qam yuyaymananki. Que los comuneros Chay comunerokuna. no hacen fiebre Paykunaqa manam fiebriwan kanchu. como hace el hombre de la costa. Kay Limapi hina runakunachu manam. Si usted pone su farmacia en la sierra Qam farmaciayki churanki llaqtanchikpi. y usted lleva todo ese medicamento para altas fiebres, Chay medicinakunata apanki chayman. no le van a comprar. Mana rantisunkichu. Porque el poblador no hace fiebres elevadas. Paykunaqa manam arí calenturankuchu. Sus fiebres son más bajas. Paykunapaqa chiri chirillam. Porque en su alimentación ya hay un antibiótico natural. Paykunapaqa chay alimentunkum kachkan vidankupi. Alabado el nombre del Señor. Yupaychasqa su taytanchik wawqi panikuna. Cuando uno mira estas cosas, hermano, Chayta huk qawarin hinaspanmi. uno dice: a tu nombre, gloria a Dios. Taytanchikpa glorianman kachun nin. Verdaderamente somos testigos de nuestro Señor Chiqapmi Jesucristo. kanchik Tayta Diospa willakuynin. Él te llamó para que seas testigo. Chaytam taytanchik qayawarqanchik. Para que seas la luz de este mundo y la sal de esta tierra. Kay pachapi akchiy kananchikpaq, kachi kananchikpaq. Tu vida diaria es un testimonio. Sapa vidaykim huk akchiy. Día tras día eres un testimonio. Punchaw punchawmi ñuqanchik kachkanchik huk testigo hina. Pero en todo esto, Chay llapallan kaqmi. no estamos solos. Manam sapalla kachkanchik. Hechos 1:8. Hechos 1 huk pusaq raki nisqanmi. Dice la Biblia. Tayta Dios qillqanmi nin. Pero recibiréis poder. Qammi chaskinki atiyta. Cuando haya venido Hamunqa hinaptin. sobre vosotros Ñuqanchikman. el Espíritu Santo. Chuya Espíritu. Y me seréis testigos. Qammi kanki allin willakuq. En Jerusalén. Jerusalén llaqtapi. En Judea. Judea nisqanpi. En Samaria. Samaria nisqanpi. Hasta lo último de la tierra. Llapallan suyukunaman. Somos testigos. Qammi kanki allin willakuq. Pero no estamos solos. Manam sapallanchu kachkanchik. El Espíritu Santo está con nosotros. Chuya Espíritu ñuqanchikwan kachkan. El Espíritu de Dios está con nosotros. Chuya Espíritu Diosmi kachkan ñuqanchikwan. Alabado sea el nombre del Yupaychasqa kachun Dios Señor. Taytanchik. Es el Espíritu Santo el que nos capacita. Chay Chuya Espíritu ñuqanchik yachachiwanchik. Él le da capacidades a cada uno de sus testigos. Llapallan willakuqkunaman Taytanchik yachachin. ¿Sabe por qué? Imaynanpi? Porque usted tiene que llevar un mensaje. Qam apanki Diospa willakuyninta. Un mensaje de salvación. Salvación. Llevar un mensaje de esperanza. Chay esperanza willakuyta. A los lugares lejanos. Ya karu llaqtakunaman. A los lugares difíciles. Chay sasa chayanakunaman. Usted tiene que llevar ese mensaje. Qammi willakuyta apanki. Cuando yo veo a mis compañeros pastores Ñuqa qhawani michiqkunata hinaspaymi nini. que están trabajando en la sierra peruana, Wak sira lawpim llamkachkanku. que trabajan en la cordillera, Llamkachkan chay alto nisqankunapi. puedo comprender Kunanmi ñuqa yuyaymanayman. que ellos tienen al Espíritu Santo, Paykunapim Tayta Diospa atiyninwan. porque el Espíritu de Dios los acompaña. Tayta Diospa atiynin paywan kachkan. Ellos para llevar el evangelio Paykuna de willakuyna apananpaq. tienen que caminar muchas horas, Ichinankun karu karuta. tienen que usar esfuerzo y sacrificio, Kallpanchakunankun paykuna purinankupaq. pero alguien está con ellos. Alguinmi kachkan paywan. Es el Espíritu Santo. Chuya Espíritum kachkan vidanpi. Alábele a Cristo. Yupaychasun Taytanchikta. Alabado sea el nombre de Dios. Yupaychasun Taytanchikta. Año 97. Gloria a Dios. Isqun chunka, isqun waranqa pichqayuq watapi. Yo trabajaba en la región de Puno. Wak Puno lawpim llamkarqani. Era pastor y presbítero en ese lugar. Chaypim michiq karqani presbítero nisqan. Y predicaba la palabra de Dios. Willakurqani chuya qillqata. Hacía los aires libres. Willakurqani callekunampi. Hacía vigilias. Vigiliata ruwarqani. Y las almas no venían. Mana hamurqachu almakuna. Yo me ponía a orar. Ñuqa mañakurqani Taytanchikta. Yo decía, Señor, ¿qué está fallando? Papay, imapitaq fallachkayki nispay. ¿Qué está pasando conmigo? Imam pasawachkan nispay. Tú me has traído aquí. Qam papay apamuwarqanki kayman nispay. Estoy con mi esposa y mis 5 hijos aquí. Warmaywan esposaywan kaywachkan nispay. Uno llega a temblar. Ñuqa katkatarqani. Pero yo decía, de aquí yo no me puedo ir. Ñuqa nirqani manam kaymanta llusqiymanchu nispay. Tampoco voy a llorar miseria. Manam ñuqa llakiyman nispay. Tampoco voy a pedir que me cambien. Manam ñuqa cambiaway nisaqchu. Tú me has traído con una misión. Qammi kayman apamurqanki nispay. Alabado sea el nombre del Yupaychasqa Señor. kachun Dios taytanchik. Conocí a un hermano de otra iglesia. Huk wawqinchik huk congregacionmanta riqsirqani. Él me dijo, Pay nirqa. Yo tengo una AM, una emisora en AM. Ñuqapam huk radio AM nisqan kan nispa. Te lo doy por un alquiler bien barato. Alquilakusqayki pukuchallapi nispa. Las 24 horas del día durante todo el mes. 14 watapi llapan killapi. En ese tiempo pagaba 70 soles. Chay killapim watarqani kimsa kimsa pachak kimsa kimsa gloria a Dios 30 qullqita. Yo sé que era Dios. Chaytaqa taytanchikmi karqa. Porque eso cuesta mucho más. Chayqa arí achkatam valen. Pero el hermano me quería ayudar. Arí kay wawqinchikmi yanapawayta munarqa. Pero era Dios en el asunto. Taytanchikmi chaypi kachkarqa. Es que el Espíritu Santo está con nosotros. Chuya Espíritum kachkan ñuqanchikwan. Es que somos testigos de Él. Tayta Diospa akchinninmi kanchik. Y te cuento, hermano. Willasayki, wawqi. Predicábamos la palabra de Dios. Willakunchik Dios palabranta. Desde las 12 de la noche. Chawpi tuta horamanta. Hasta las 5 de la mañana. 5 horas madrugadkama. Todo era en lengua aymara. Chaypi rimaq karqa aymara nisqallan. Prédica, música y anuncios. Chay alabanzakuna karqa, willakuykuna karqa. Desde las 5 de la mañana. 5 horas madrugamanta. Hasta las 3 de la tarde. 3 horas tardekama. Todo era quechua. Quechuallapim karqa. Mensajes, testimonios y alabanzas. Tayta Dios willakuynin, testimonio, alabanzakuna. Y en la tarde ya era en castellano. Tarde mañana karqa castellanopi. Así predicamos la palabra por varios meses. Chaynam killa killa willakurqaniku. Y un día, Huk punchawmi. Los domingos, Domingo punchawpi. La iglesia se llenaba. Iglesiakuna huntarirqa. Como los que estamos aquí. Kaypi kachkanchik hina. Pero no eran de la ciudad. Pero manam chay llaqtamantachu karqa. Porque de la ciudad era un grupo pequeño. Chay llaqtapi karqa aslla karqaku. Pero el domingo en la mañana, Pero domingo madrugapi. En la misma cantidad que estamos aquí, Kay kachkanchik hina. Venían los hermanos. Hamurqa wawqinchikkuna. Venían de comunidades lejanas. Chay comunidad karumanta hamurqaku. Que para llegar donde nosotros estábamos tenían que caminar muchas horas. Chay kasqaykumanmi hamunan horas. Todos los domingos venían los hermanos. Domingo sapa domingo hamurqaku. Un día, Huk punchawmi. Un hermano que venía de una comunidad Huk comunidadmanta hamurqa wawqinchik. Que se llama Yachón. Yachón nisqanmanta. Está en la orilla del lago Titicaca. Chay orilla lago Titicaca kasqanpi. Pero bien alejado. Chay karu llaqtapi. Él me dice, Chaymi niwarqa. Él me dice, pastor, Pastor michiq nispa. Nosotros todos los domingos venimos. Ñuqayku hamuniku sapa domingo nispa. Somos una comunidad que venimos. Chay comunidad llapaykum kaniku hamuniku nispa. Las hermanas traían su comida en su mantita en la espalda. Paykuna hamurqa qipinkupi mikuyta apamurqaku. Allá le llaman aguayo a esa prenda. Chay prenda nisqan aguayo ninku. Traían su comida, traían su papita, su oca. Mikuyta apamurqaraku papata, uqata apamurqaku. Su quispiño. Quistiño nisqan. ¿Cuántos conocen el quispiño? Haykam riqsinkichik quistiño nisqanta? Es un alimento que se prepara con quinoa molida. Chay quinoa kutasqawan chayta ruwanku. Y un poco de cal de comer. Huk cal nisqanwanmi chayta ruwanku. Tiene mucho calcio, muchas vitaminas. Chayman hatun calcio, vitamina. Traían sus ocas también. Uqata apamurqaku. Una oca cocida y luego congelada. Huk yanukuspa y chaypa qasachisqa. Parece un helado. Huk chirimiska hina. Es una bendición. Suma sumaq bendición. Estoy hablando de comidas que ustedes conocen. Qamkuna ñuqa rimachkani qamkuna riqsisqaykichikta. Alabado sea el nombre de Dios. Yupaychasun taytanchikta. Y también traían Apamurqakutaqmi. Su maíz tostado. Chay Oca sara, chica, sara cancha, kamchatapas. Luego también traían algo muy parecido a las cachangas que preparan aquí. Kay pankiki hinata apamurqaku pay kaykunapas. Pero allá se llama sopaipilla. Wakpi ninku sopaipilla nisqanta. Es la cachanga que conocen aquí. Chayta kaypi riqsinku. Las hermanas sacaban de su carga, sacaban. Qipinkutam paykuna churarqaku. Ponían en la puerta del templo. Templo punkumanmi churarqaku. No era actividad, Mana actividadchu karqa. sino era para compartir. Chay halay mikunaykupaqmi. Alabado sea el nombre de Dios. Yupaychasun taytanchikta. Cristo vive para siempre. Chayqa karqa llapanchikpaqmi. Otros hermanos traían un pedazo de charqui. Wakinqa apamurqa chay charquita. El charqui allá Wakpim chay charquita ninku. hay que asarlo sobre brasita. Arí wakpi sumaqta charkina charkinku. Usted come un pedacito y un poco de papa o un poco de maíz tostado. Como es saladito, aguanta y soporta para muchas personas. Chayta papayuqta, chay charkichata suma sumaqta mikuykunki, arí chayqa allintam arí saksachisunki. ¿Cuántos están recordando esas comidas? Haykam yuyarishkanki chay mikuyta. Alabado sea el nombre del Señor. Yupaychasun taytanchikta. Entonces, Chaynapim. El culto era Chay cultum karqa. con compartir de comidas. Chaypim halay mikuykuq kaqniku. Y un día los líderes que venían de las comunidades, Chaypim llapa chay umalliq chay comunidadmanta. De esta comunidad de Yachón, Chay Yachón nisqan comunidadmanta. me dijeron, pastor, nosotros siempre te visitamos. ¿Y cuándo tú nos vas a visitar? Chaymi niwarqa michiqllay qam hamunki, pero haykaptaq qam hamuwanki nispa. Alabado sea Dios. Yupaychasun taytanchikta. Entonces yo dije, si tú vienes, yo también puedo ir. Ñuqam nirqani qam hamunki, ñuqapas risaqmi nispay. Porque es la misma distancia. Arí chayna karum karqa. Si tú vienes, es la misma distancia que yo también puedo ir. Qam hamunki chayna karuta, ñuqapas chayna karutam risaq nispay. Pero yo recién estaba conociendo el trabajo en la sierra. Ñuqa chayraqmi llamkayta yachachkarqani. Por eso yo respeto el trabajo que hacen los compañeros pastores. Chaymi ñuqa arriba respetani kay michiqkuna llamkasqanta. Entonces era, yo le pregunto a los hermanos, Ñuqa tapuni wawqinchikkunata. ¿Cuánto tiempo me voy a demorar para llegar donde ustedes? Hayka tiempom chayasaq chay kasqaykichikman nispay. Ellos me dijeron, pastor, usted camina, el carro lo deja en tal lugar, de ahí camina, el camino lo lleva, y usted llega y está cerca, me dijeron. Qam carro apasunki chayman chayarunki, chaymantaqa chayllanam kachkan nispa. Gloria a Dios. Gloria a Dios, taytanchikman kachun. Bueno, es una bendición que para nuestra gente todo esté cerca. Mayna mayna allinmi arí kay cercallariqa. Entonces yo le dije a mi esposa, Chay warmallanata nirqani. Voy a ir temprano y voy a regresar al mediodía. Tempranollam llusqisaq hinaspam punchata kutiramusaq nirqani. Tú me esperas para almorzar juntos. Suyawanki mikuykunanchikpaq chay puncha nispay. Salí a las 5 de la mañana. Pichqa horatam llusqirqani. En el ómnibus que ellos dejaron, dijeron que me iba a llevar. Chay carro nisqanpim niwarqa. Porque había un ómnibus que llevaba solamente a los profesores, los llevaba y los recogía. Huk huk carrom aparqa profesorkunata, aparqa y kutichimurqa. No hay empresa de transportes como las que hay acá. Manam kaypi microkuna hina kanchu wakpiqa. Los profesores saben. Profesorkunam yachan. Ellos se van ahí. Paykunam rin. Y me dijeron, a lo mejor hay un sitio, un asiento, y ahí usted también se va. Chay asientopim ñuqapas rirqani. Y así fue. Chaynam karqa. Yo recuerdo Ñuqam yuyani. que ese carrito me llevó por 3 horas. Chay carrom apawarqa kimsa horana. Era 6 de la mañana, 7, 8 de la mañana. Suqta hora, pusaq horakama. Y me dijeron, yo le dije, déjeme en el lugar para irme el desvío para Yachón. Chay chay partición Yachón chaypi dejaykuway nispam nirqani. El chofer me dice, aquí usted se queda. Chay chofermi niwarqa kaypim qipaykunki nispa. Yo me bajé. Chaypim bajarqani. No hay nadie. Mana imapas karqachu. Yo le digo, ¿para dónde voy? Sigue el camino, me dijo. Maymanmi risaq nirqani, hinaptin riy hinalla nispa niwarqa. Empecé a caminar. Puririytam qallaykurqani. Caminé una hora. Huk horam purirqani. Y no encontraba nada. Mana imatapas tarirqanichu. Caminé 2 horas. Iskay horam purirqani. Y no encontré nada. Imata tarinichu. Cuando voy caminando 3 horas, Kimsa horaña purichkarqani. Encuentro una señora que está con sus ovejitas. Tarikurni huk warmita oveja michichkaqta. Y yo le digo, señora, Warmi nispay nirqani. Quiero que me diga usted cómo llego al Yachón. Tapukurqani imaynam chayayman Yachón nisqayman nispa. Allá están los hermanos de mi iglesia, le digo. Wakpim wawqiykuna kachkan nispay nirqani. La señora me mira. Chay warmim niwarqa. Tú eres de la ciudad, me dice. Qamqa Lima llaqtamantam kanki nispa niwarqa. Tú no vas a llegar. Qamqa manam chayankichu nispa. Alabado sea el nombre de Cristo. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Yo le digo, sí, yo voy a llegar. Ñuqam nirqani chayasaqmi nispa. Me dijo, no se desvíe, siga de frente. Ama pantaychu, ichiy hinalla nispa. Y tuvo razón. Y chiqapmi karqa. Cuando a lo lejos yo veo Karumanta qawarqani. a las orillas del lago Chay yaku patampi. una comunidad. Huk comunidad. Y varias personas que me estaban esperando. Achka runakunam chaypi kachkarqa. Ellos me reconocieron de lejos. Karumanta riqsinamuwan. Levantaban sus manos. Makinta uqarirqa. Pero hasta ahí ya era como 6 horas de viaje. Suqta horañam chaykama purirqani. Alabado el nombre del Señor. Yupaychasqa taytanchik. Yo tuve una experiencia maravillosa en ese lugar. Chaypim sumaq experiencia taytanchik quwarqa. Llego y los hermanos me reciben. Chayta chayaptiy taytanchik wawqinchikkuna chaskiykuwarqa. Y todos se alegraron, se juntó toda la comunidad. Kusikurqaku llapallan comunidad. Me dijeron, pastor, enséñanos la palabra de Dios. Michiqllay yachachiwayku chuya qillqata nispa. Y yo me puse a predicar la palabra de Ñuqa Dios. willakuyta willakurqani allin willakuyta. Un hermano me ayudaba en la traducción. Huk wawqinchikmi traducirqa paykuna rimayninpi. Y yo hablaba de Dios. Ñuqa Tayta Diosmanta willakurqani. Pero cometí un error. Pantarurqani. Yo llego y me siento Tiyakuykurqani. sobre un tronquito Huk tronco hawachampi. y los hermanos sentados también. Paykunapas tiyaykuchkan chaypi. Y yo predicaba sentadito Tiyaykuspam willakurqani. porque había caminado, me sentía cansado. Pisipasqa tarikurqani. Cuando terminé de predicar, Tukururqani willakuyta. ya no me podía parar. Mana sayta atirqaniñachu. Alabado sea el nombre del Señor. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Entonces yo le digo, Chaytam nirqani. tengo que irme, la hora ha avanzado, tengo que irme. Horam pasaron kutirinayman nirqani. Y los hermanos me dijeron, pastor, no se vaya, primero almorcemos. Amarichu mikhuykusunraq pastor nispa nirqarqa. Prepararon una comida que se llama timpo, Paykunam prepararon chay timpo ¿Qué es? mikuy nisqanta. unos, el pejerrey de río, Huk challwamanta. sancochadito, Yanusqata. sus papitas harinosas Papa yanusqata. y su chuñito negro Yana chuñuchayuqta. y su ajicito molido que se llama yatan. Chay uchuchayuqta. Esa era la comida maravillosa. Chay miski miski mikuy karqa. Y solamente le dan sabor con las hierbas aromáticas Chay pastukunawan sumaqllata chayta miski llataña karqaku. que esas hierbas hay en el campo. Chayqa chay campokunapim kachkan. Fue muy agradable esa comida. Suma sumaq miskim karqa. Terminé de comer, Mikuy tukurqani. ya era la tarde, Tardiñam karqa. y yo le dije, tengo que avanzar porque el carro que recoge a los profesores Puririsaqñam chay carrom llusqinqaña. a las 5 de la tarde se va. Pichqa horatam llusqinqa nispay. Estoy lejos. Karupiraqmi karqani. Entonces ellos me entendieron. Paykunam entendirqaku. Hicimos una oración y me despedí. Orakurqaniku hinaspa paykuna despediwarqaku. Ellos me dijeron, Paykunam niwarqaku. el domingo vamos a la iglesia, pastor. Domingota vamos a michaqllay nispa. Vamos a ir más, hermanos, me dijeron. Más achkam risaqku nispa. Alabado sea Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Yo le cuento ahora, pero en ese momento era otra cosa. Kunan niki chayta, pero chaypiqa manam sasachu facilchu karqa. Porque si yo cuando llegué caminando el corazón se me salía. Sunquymi urayta munarqa. Ahora otra vez tenía que caminar. Kunan huktawan puririsaq. Y empiezo a caminar rápido Ichiytam qallaykuni apurawman. porque quería llegar hasta la movilidad, hasta el ómnibus. Chay carro kasqanmanmi chayayta munarqani. Y cuando estoy bajando del cerro, Bajamuchkarqani chay urqumanta. a la distancia veo que viene corriendo un niño Wawatam karumanta qawarqani. con un anciano más. Huk machuchapiwan. El niño me trae una canastita de huevos. Wawacham gruntuchata apamuwarqa. El niño me dice, Wawa niwarqa. pastor, llévese esta ofrenda. Michiqllayki ofrendata apakuy nispa. Estos son los huevos de mi gallinita, me dice. Chaymi wallpaypa runtunkuna nispa. Es como que yo ahorita estaría mirando a ese niño. Arí kunan ñuqa chayta yuyarini chay wawata qawachkaq hina. Tenía su chompita de lana. Chumpacham karqa ovejamanta. Tenía sus mejillas rojito y cuarteadito. Karanmi karqa pachpasqacha. Ese niño tenía sus ojotitas. Karqa ojotawanmi karqa. Yo me recuerdo como que fuera ahorita. Kunallan kachkaq hinam yuyarini. Me dijo, estos huevitos son para usted, pastor. Kay runtuchakunam apakunaykipaq michiqllay nispa. Una canastita chiquita. Huk uña canastam quykuwarqa. Y el anciano Chay papanñataqmi tenía un costalito de papa. Papanta apamuwarqa. Me dijo, llévese esta papa, pastor. Kayta apakuy michiqllay nispa. Esto es para usted. Kaymi qampaq. Alabado sea Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Ahí yo tuve una experiencia con Dios. Chaypim taytanchik experienciata quwarqa. Porque entonces yo me pongo el costalito de papa en la espalda, en Wasayman el hombro, hapikurqani. y los huevitos en una mano, y en otra mano mi Biblia. Runtucha aysakusqa, hukninpiñataq Biblia apakusqa. Y empiezo a caminar. Ichiyta qallarini. Yo digo, si a la ida, a la justa llevé mi cuerpo. Si yanqallana chayarqani. Ahora, ¿qué va a hacer de mí? Imataq kanqa viday nispa. Empiezo a caminar. Ichiytam purirqani. Estoy mirando hasta el cerro. Qawarini urquta. Estoy esperando que ya no me vean. Amaña qawananta qawachkani. Sigo caminando hasta que ya no los veo más. Purichkani amaña qawanaypaq hina. Ahora digo a mi corazón, digo, Señor, perdóname, esto lo voy a botar al lago. Pampachaykuway taytay kaytaqa chuqarusaqchusmi nispaymi nirqani. Porque creo que no voy a poder cargarlo. Manam atisaqchu qipiyta nirqani. Y cuando llego a la orilla, Chay yaku patanman chayaruspay. Y ya iba a botar ese saco de ese costal de papas. Chuqanaypaq kachkaptinmi. Yo escucho una voz. Uyarirqani huk rimayta. Esa fue la voz de Dios. Chayqa Diospa rimayninmi. Alabado el nombre del Señor. Yupaychasqan Dios taytanchik. El Señor me dijo, Taytanchikmi niwarqa. Si tú botas esas papas, Si qam chuqarinku chay papata nispa. Si tú botas esa ofrenda, Chay ofrendata chuqarunki nispa. Yo te cierro el caño de la bendición. Ñuqam wichqarusqayki bendicionniyta nispa. Yo temblé en ese momento. Chaymi ñuqa yuyarirqani. Yo le dije, Señor, Ñuqam taytallay nirqani. Si tú cierras el caño de la bendición, Qam wichqaruwanki bendición nispay. Entonces yo moriré. Wañurusaqmi nispay. Porque yo como de tu mano. Qampa makiwanmi ñuqa kawsani nispay. Tú eres el que bendices. Qammi bendiciwanki nispay. A tu nombre, gloria. Qamman kachun gloria. Pero si tú cierras el caño de la bendición, Si qam wichqaruwanki bendicionta nispay. Moriré no solo yo, sino mi familia también. Ñuqa familiaykunas wañurusaq nispay. Le pedí perdón a Dios. Pampachayta mañakurqani taytanchikta. Le dije, no voy a botar. Manam chuqachaqchu nispay. Voy a pelear la batalla. Allinta qarinchakusaq nirqani. Cerré mi boca. Simita wichqarurqani. Y caminé, no recuerdo cómo caminé. Mana yuyanichu imayna purisqayta, purirqanim. Yo ya no pensaba en nada. Manaña imapas yuyarqaniñachu. Solamente en llegar. Chayllataña. ¿Cómo habré caminado? Imaynata purirqani. Que llegué hasta donde estaba el ómnibus. Imayna chayarqani, pero chayarurqanim chay carropa kasqankama. Y el ómnibus como que me estaría esperando. Chay carrom suyawachkarqa. Y le digo cuando subo, le digo, sube mis cositas en el techo. Kay qipisqayta qispichiy nispam nirqani. Y mi costalito lo pusieron en el techo. Chay qipichaytam altoman churaykurqa. Yo me senté en el asiento. Tiyaykurqani asientopi. Ya no me recuerdo más. Mana yuyaniñachu imatapas. Me quedé cansado y dormido. Mayna, mayna pisipasam puñurqani. Dice que el carro llegó a la ciudad de Puno. Chayarusqas kasqa Puno llaqtaman. 8 de la noche. 9 horata. Pero yo no me despertaba. Mana ñuqa rikcharqanichu. Dice que el cobrador y el chofer me movieron así con fuerza. Chay chofer se cobradornintinwan rikchachiwasqa. Y yo no despertaba. Mana rikcharirqanichu. Dice que me pegaron. Laqyawarqanas. Y yo no despertaba. Mana rikcharirqaniñachu. Ellos se asustaron. Mancharikurqa. Pensaron que algo me había pasado. Imach pasaron nispam nirqa paykuna. Tuvieron mucho miedo. Mancharikurqaku. Algo le pasó a este hombre. Imam pasaron kay runata nispa. Entonces el cobrador del carro Chay cobrador carropa. se quedó durmiendo ahí para acompañarme. Chay puñurqa paypas compañawananpaq. Yo me desperté eso a las 3 de la mañana. 3 hora madrugada rikcharirqani. El frío de la madrugada me despertó. Chay madrugada chirillana kachkarqa. Estamos en plena temporada de helada. Chay helada chay chiri hasa tiempom karqa. Estoy hablándole 10, 15 grados bajo cero, la helada en la sierra. Chay Es así. Chirikurqa anchatam. Ustedes lo saben. Qamqa yachankiñam. Eso me despertó. Chaymi rikcharirqachiwarqa. Y yo abro los ojos y veo que estoy dentro de un ómnibus. Ñawita kichariruptiyqa kachkani carro ukunpi. Y veo que afuera hay perros. Kawapi allqukuna purichkarqa. Yo me asusto y me pongo a gritar, digo, amigo, amigo. Mancharikurqani. Wawqi, wawqi nispa. Y se despierta el cobrador. Chay cobrador rikcharin. Me dice, usted no se despertaba. Qam mana rikcharirqankichu nispa. Pensamos que algo malo le había pasado. Imach pasaron nirqanikum. Por eso que el chofer me dejó a mí. Chaymi chay chofer me dejaruwan nispa nirqa. Le digo, quiero irme. Pasakuytaña munani. Ya, me dice. Bajó mi costal de papa. Papayta bajarachimurqa. Yo tenía mi canastita. Canastay apakusqa. A esa hora me fui a mi casa. Chay horam pasakurqani. Mi esposa estaba preocupada. Esposaymi wañu llakisqa kachkarqa. Me dijo, tú tenías que volver al mediodía. Qamqa kutimunayki karqa karqa chay punchawta nispa. Pensamos que algo te había pasado. Imach pasaron nirqanim. Pero Dios es bueno, a su nombre Taytanchikqa gloria. mayna allinmi. Alabado el nombre del Gloria Señor. kachu taytanchikman. ¿Por qué le cuento todo esto, mi amado hermano? Imaynam willakuni kaykunata wawqi panikuna. Para que usted sepa cómo caminan nuestros pastores. Qam yachanayki imaynam michiqkuna purin llaqtapi. Para que usted sepa que estos obreros, estos pastores que están aquí, son grandes líderes. Kay michiqkuna arí hatun yachachikuqkunam. Líderes de nuestro Señor Jesucristo. Ya, Tayta Diospa yachachikuqninkuna. Quizás ellos no cuentan estas cosas. Quizás mana paykuna willakunkuchu kaymanta. Quizás ellos lo ven normal. Paykuna allin hina kachkanku. Pero esto es parte de la formación Kayqa arí, Tayta Diosmanta yachachikuymi. del obrero de Dios. Tayta Diospa michiqkunam. Alabado sea el nombre del Yupaychasqa kachun Señor. Dios taytanchik. Cristo vive para siempre. Taytanchik kawsan. A lo mejor usted pregunta, y ahora pastor, ¿usted también camina así? Qam tapukunki qam michiqllay chayna purinki nispa. Creo que aquí no camino. Arí kaypaq manam purinichu. Pero Dios es bueno. Taytanchik mayna allinmi. Hay que orar por todos los siervos de Dios. Mañakusunchik llapallan michiqkunapaq. Cada hombre de Dios es un testigo del Señor Jesucristo. Tayta Diospa siervonkunam Tayta Diospa willakuqkuna. Por eso que estos cultos son especiales. Chaymi kay huñunakuyninchik suma suma huñunakuy. Porque yo me he dado cuenta. Chaytam ñuqa nini. Yo le hablo de algunas comidas. Chay mikuymanta rimarini. Y muchos movían su cabecita porque se recordaban. Umaykichikta arí kuyurichirqankichik. Yo le hablo de cómo se camina. Qam ñuqa rimarini ima puriymanta. Y usted recuerda cómo caminaba usted. Qam yuyarinki imayna purisqaykita. Alabado sea el nombre de Yupaychasun Dios. taytanchikta. A su nombre sea la gloria. Gloria kachun taytanchikman. Podría contar más recuerdos. Mayna maynata aswan willarikichikman. Pero esto solamente es para decirle. Kayqa arí nikichik qamkunaman. En todo eso nunca hemos estado solos. Manam llapallan chaypi sapallanchik karqanchikchu. El Espíritu Santo ha estado con nosotros. Chuya Espíritu ñuqanchikwan kachkarqa. Compañero pastor. Compañero pastor nisqan. En la escasez tú no estás solo. Manam qam sapallaykichu kachkanki. En la soledad no estás solo. Qam sapallayki manam sapallaykichu kachkanki. En las dificultades no estás solo. Ima sasachakuy manam sapallaykichu kachkanki. Tú eres un testigo del Espíritu Santo. Qamqa Tayta Diospa willakuqmi kanki. Él está contigo. Paymi qamwan kachkan. Él todo lo sabe. Paymi lliwta yachan. Él todo lo ve. Payqa lliwtam qawan. Y para los hermanos que aman la obra, Llapallan wawqinchik obra kuyaqkunapaq. no tenga miedo. Ama mancharichu. Dios no mata de hambre. Manam payqa wañuchinchu mikuymanta. Dios no mata de hambre. Manam payqa wañuchinchu Él es mikuymanta. fiel, Él es bueno. Payqa chiqapmi. Alabado el nombre de Yupaychasun Dios. Dios taytanchikta. A su nombre sea la Sutinman gloria. kachun gloria. Somos testigos de nuestro Señor Jesucristo. Tayta Diosmanta willakuqmi kanchik. Para terminar, quiero decirle, Tukuykunanchispaq niyta munani. hay que tener mucho cuidado. Cuidakunanchik anchata. En el camino hay obstáculos. Caminopim kanqa tropiezokuna. Esos obstáculos que quieren hacer con nosotros, Chay mana allinkunam kanqa ñuqanchikpaq. nos quieren meter miedo. Manchakuytam churawasunchik. Los obstáculos Chay mana allinkunam. nos quieren enfrentar. Chaymi enfrentawasunchik. ¿Y sabe cómo nos enfrentan? Imaynatam watiqawasunchik. Nos meten temor, Manchakuytam churawanchik. nos meten miedo. Churawanchik manchakuyta. No les crea. Ama iñiy chaypi. Jesucristo es más grande. Jesucristo hatunqa. Jesucristo es más grande. Jesucristo hatunqa. Cuando usted vea que hay obstáculos, Qam chayta manchariyta qawanki. no se asuste. Ama mancharichu. Recuerde la palabra de Dios. Yuyariy Diospa nisqanta. Pues Dios no nos ha dado espíritu de cobardía, Diosqa mana manchakuy espirituchu quwarqanchik. sino de poder, Atiytam, de amor kuyakuytam, y de dominio propio. allin kaytam. De la mano de Dios Diospa makinmanta podemos enfrentar ñuqanchik enfrentanchikmanmi. los obstáculos. Llapallan watiqawaqninchikta. Jesucristo está con nosotros. Jesucristo ñuqanchikwan kachkan. Alabado sea Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Alabado sea Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Pongámonos en pie. Serio wawqi panikuna. Vamos a orar. Mañakusun Dios taytanchikta. Vamos a hacer una oración. Mañakusun Dios taytanchikta. Padre bueno que estás en los cielos, Hanaq pachapi Dios taytallay. en esta noche Kay tutapi. venimos delante de tu presencia Churiki Jesús sutinpi qayllan hamuykiku. para pedirte ayuda, Mañakuykiku yanapakuyta. pedirte socorro de lo alto. Yanapakuyta mañakuyki hanaq pachamanta. Aquí hay un grupo de hombres y mujeres que están viniendo al altar. Kaypim warmi qarikuna kachqallaykipi taytay. Tu espíritu les ha hablado a su espíritu. Kay chuya espirituykim rimarirqa. Tú les has dicho Qanmi nirqanki. que no tienen que tener miedo. Ama manchakuchu nispa. Tú les has dicho Qanmi nirqanki. que ellos son tus testigos. Qanmi nirqanki qam willakuqkuna nispa. Tú les has dicho Qanmi nirqanki. que son la luz de este mundo y la sal de esta tierra. Kay pachapi akchiymi kachi hinam kanki nispa. Señor bendito, Taytallay, en esta noche kay tutapi te presento qayllaykiman churani. a estos hombres y mujeres. Kay warmita qarita. Tú los tienes para este momento, Kay qayllaykipi churakunku. para que lleven el mensaje de salvación, Palabrayki salvasqa kananpaq. para que lleven el mensaje de esperanza. Kay sumaq willakuy apananpaq. Tú eres nuestro Dios grande, Qanmi Dios kuyakuq kanki. tú eres Dios que salva, Qammi salvaq Dios kanki. Tú eres Dios que hace milagros. Qammi sanuyachiq kanki. Tú eres Dios que hace maravillas. Qammi Dios atiyniyuq kanki. Señor, Diosnillay. Tú eres nuestro Dios. Qammi papayniy kanki. Tú eres nuestro Dios. Qammi Diosniy kanki. Tú eres nuestro Dios. Qammi Diosniy kanki. Repite conmigo esta oración. Qam niy kay nisqayta. Si usted todavía no le ha entregado su vida a Cristo, Siqa manaraq vidaykita entregan taytanchikman. Usted que está en las redes sociales, Llapallan qhawakamuqkuna. Póngase a orar también por nosotros. Makita huqariy chay kasqaykipi. Dígale en este momento a Dios. Kayta niy kay urapi. Padre nuestro. Hanaq pachapi Dios taytallay. Que estás en los cielos. Hanaq pachapi kaq Dios taytallay. En esta noche. Kay tutapi. Confieso con mis labios. Simiywanmi willakuni. Que soy pecador. Huchapakuqmi kani. En esta noche. Kay tutapi. Te pido perdón. Mañakuyki. Te pido que me salves. Pampachaykuway, salvaykuway. Que hagas de mí Ñuqamanta ruray. Una nueva criatura. Musuq kawsayta. En el nombre de Jesús. Churi Jesús sutinpi. Amén. Amén. Yo voy a orar por ustedes ahora, hermanos. Mañakusaq qamkunapaq. Padre bendito. Taytallay. En esta noche. Kay tutapi. Te presento este grupo. Qamallaykiman churani waykunata. De hombres y mujeres. Qarita warmita. Te pido por favor, mi Dios. Mañakuyki Diosnillay. Tú que amas al pueblo quechua. Qam kuyanki quechua rimaqkunata. Tú enviaste a tu hijo unigénito. Qammi apachimurqanki churikita. Porque nos amas. Kuyawasqaykirayku. En esta noche. Kay tutapi. Yo te quiero pedir. Mañakuyki taytallay. Sana al enfermo. Sanuyachun unqusqakunata. Liberta al cautivo. Paskay watasqakunata. Bendice a tu pueblo quechua. Bendice kay quechua rimaqkunata. Bendice a los pueblos originarios. Bendice kay llapallan quechua rimaqkunata. Donde quiera que se encuentren. May chaypi tarikusqanpi. A todos los pueblos originarios en el mundo. Llapallan suyupi quechua rimaqkunata. Señor, bendícelos. Taytay bendice. Que lleven tu palabra. Palabrayki apasqa kachun. Prepara a los obreros. Uqariy waykunata. Con señales y prodigios. Atiynikiwan. Con dones y capacidades. Yachaynikiwan taytallay. Para tu gloria. Gloriaykipaq. En el nombre de Jesús. Churi Jesús sutinpi. Alábele a Dios. Yupaychay taytanchikta. Alábele a Dios. Yupaychay taytanchikta. Él está con nosotros. Kaypi ñuqanchikwan kachkan. Mientras usted está orando. Paymi ruwachkan. Todos sigan orando. Qallakuy taytanchikta. Desde lo profundo de mi corazón. Sunqumanta qapariy taytanchikta. Que Jehová mi Dios te bendiga. Taytay bendiciway nispa. Que haga resplandecer su luz. Akchirichun vidaykipi. Su gloria. Atiynin. Sobre cada uno de ustedes. Sunquykichikpi, kawsaynikichikpi. Sobre su descendencia. Wawaykichikkunapi. Sobre sus hijos. Wawaykichikkunapi. Kawsachun Cristo. Kawsachun Jesucristo, Cristo vive. Jallalla Cristo. Jesucristo vive. Alabado sea Dios. Yupaychasqa kachun taytanchik. Siga adorando. Yupaychay taytanchikta. Dejamos con ustedes a la sierva del Señor. Siervanchik ñuqanchikwan. Gloria a Dios, alabado sea el Señor. Taytallay ni Diosllay. Hatun Dios, kawsaq Dios. Llakipayaykuway ni. Llakipayaykuway papallay. Llakipayaykuway. Mana yachayniykunamanta. Kay rumi sunquymanta papallay. Hamuy sunquyman. Salvay almayta, qispichiy almayta, taytallay. Aleluya, aleluya. Qunqurispam chayaykamullayki. Qayllaykiman taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. yupaychayki. Yupaychayki papay. Hamuy Chuya Espíritu. Obraykita ruwayta munani. Uqariway ni. Kay millay kawsaymanta urquway. Urquway taytay. Sapallaykim kayta ruwawaq. Mamkanchu pipas taytay. Chaskiykuway taytay, Dios taytalla. Chaskiykuway tayta. Chaskiykuway tayta. Chaskiykuway tayta, Dios taytalla. Adoray chaypi, adoray. Rimapayay Diosninchikta. Laduykipim kachkan pay. Aleluya, chaypim kachkan Diosninchik. Ni papallay salvay almayta. Uqarillaway. Sumaqta kuyakuyta quway almapaq. Kay quechua rimaqkunapaq. Yachachiyta munani ñuqapas. Uqariway aylluywan, familiaywan, esposoywan, esposaywan ni. Yanapaway. Salvay almayta qespichiy. Aleluya. Gloria kachun taytanchikman. Tayta Dios saminchasunkichik huktawan ñañallaykuna chay hawapi kaqkunatapas Tayta Dios saminchachun. Aleluya. Chaskikusunchik saludukunata. Amén. Tiyachaykam sitiochaykichikman. Aleluya. Estados Unidos lawmanta. Amén. La familia Bonifacio, Caterine Orneta, Tayta Dios saminchachun. Muchas gracias por sus saludos de nuestros amados hermanos, amigos. Amén. Rosa Ramos de Chincheros, de Ica, Yolanda Poma, Silvia Victoria, Huancavelica, de Huancavelica, Eddie Aratoma de Huancayo, Damián Huamán de Pachacútec, Lourdes La Nueva Rinconada, Anthony Escobar de San Juan del Urigancho, Mariela Humarreda de Huancayo, Juan Quispe, amén, Juan Quispe y Susanita, los obreros allá en Talavera, Andahuayla, haykan chaskikunchik. Amén, Tayta Dios saminchachun, amén, aleluya, amén. Ángel Antonio Yuler Misaico de Villa Chorrillos, Gedeón Lián de Santa Anita, Raimundo de Manchay, Percy Elvis de Vitarte, Teodora Lore de Ventanilla, kusikunchikchu. Gloria kachun Diosninchikman. Haykam kusikuranchik. Kusikuranchik, amén. Suma sumaqta kusikurqanchik. Aleluya, kaymi. Amén, primer día nisqan, amén. Pajarimi kanqa Tayta Diospa gloria. Amén, kusikunchikmi. Huk takita takiykusun Tayta Diospa. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Ahí estará, amén. Vamos a adorar a Dios. Gloria a Jesús con gozo, con alegría. Taquita, amén. Pero takiykachisun. Aleluya, nos está turinchi Javier. Javier Salazar está por ahí. Amén. No, no está, amén. Gloria a Jesús. Anita, hamuy kayman takiykusun. Amén. Tayta Diospaq. Despedikunanchikpaq. Amén. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna arí kay tutapi ancha kusisqa kaykuchkanchik kay iskay kaq servicionchik tukuykuchkan kusikuywan uyariykunchik takikunata chaynapas uyariykunchik Tayta Diospa qillqanta. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Nos encontramos contentos, alegres, mis amados hermanos, porque en nuestro aniversario, amén, de Allin Willakuy, también está con nosotros nuestro pastor Jorge Huanca, el presbítero de zona 110. Dios le bendiga, pastor Jorge Huanca. Un saludo a cada uno de mis hermanos de esta fiesta maravillosa que tenemos aquí en la iglesia de San Pablo, la celebración del pueblo quechua, nuestro pueblo, nuestra gente, nuestra iglesia, nuestros hermanos. Muy contento y muy agradecido de Dios. Que Dios me lo siga bendiciendo grandemente. Esta noche fue una experiencia maravillosa ver tantas personas, tantos hermanos de gente de habla quechua que con su propia lengua alaban y glorifican a Dios. Amén, pastor, amén, amados hermanos. Pastor, que a la audiencia puede invitar a los hermanos, tal vez acá en Lima se encuentran cercados para que puedan venir a la casa del Señor para poder alabar todos juntos. Puede invitar, que le puede decir a ellos, pastor. Amén. Hacemos la invitación a todos los hermanos que habla quechua y el que no habla quechua también, porque esta es una reunión cultural, espiritual y de mucha bendición. Los estamos esperando. Venga a la iglesia de San Pablo a esta fiesta maravillosa. Amén. Pastor, hay un equipo de aquí, dentro de aquí en San Pablo, conforman el equipo de Allin Willakuy. ¿Qué les puede decir a ellos, pastor? Bueno, a mis hermanos del equipo de Allin Willakuy que están trabajando por los medios de comunicación, sigan adelante. Lo que ustedes están haciendo en el futuro se reconocerá todas las puertas, toda la evangelización que han hecho a través de las redes sociales y de los medios de comunicación. Amén, pastor, amén, amén, gloria a Dios, amados hermanos, nos gozamos. Así estamos terminando nuestro servicio en esta noche, amén. Ancha kusisqa turiykuna ñañaykuna, kay tutapi, kay iskay kaq servicionchikta tukuykuchkanchik qhawasqaykichikman hina ñañanchikkuna, turinchikkuna, sumaqta takiykuchkanku, amén. Ancha kusisqa chaynaqa, quizá kay muyullapipas kachkan hinaspaykichik pasakamuychik turiykuna, ñañaykuna, kay kuska kusikuykunanchikpaq paqarinpas kaykuchkanqa paqarin punchaw, chaynataq paqarin tutaykuytapas kaykuchkanqa, chaynaqa Dios Tayta saminchasunkichik, turiykuna, ñañaykuna, llapaykichikta suyasqaykiku. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqa, llamkasun amasaykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Diosmi niwanchik willakuqnikunam kankichik. Kawsayninchikwan akchisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqam, llamkasun amasaykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Kawsayninchikwan.